Так, сейчас, одну секунду. Всё, мы в эфире. Ассаламу алейкум, суьйре йойла. Тахана вайна 22 октябрь, 2024 шо ду. Вай 78-гӀа, 78-й, платформа открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия йолу таханлера передача вай. Вайца юха Аят Идигов ву, сопредседатель Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Массаьрга дехар ду, комментарий язъе, лайк хӀоттий, Россияхь воцург, Нохчийчохь воцучу. Иштта вай хӀара стрим дӀагӀур ю-кх вай тӀаккха. Таханлера стрим цӀе ас гӀазкхийн маттахь тиллина, «Россия сдаёт Сибирь и Дальний Восток Китаю» аьлла. И цунах лаьцна Аятига хаттар кхочуш, тӀаккха кхин шуьга хаттарш, вопросаш шу далахь, уьш а луш, дӀагӀур ю-кх вай хӀара стрим. Стрим вай я Telegram-канал тӀехь ю шуна, официальная страница Президиума правительства ю шуна иза. TikTok чохь ю. Хилларг массо а хенахь долуш цхьаъ ду шуна, окху хенахь шуьга юьйнар массарна гур долуш ду. Хьалха хилларг ду, хийцалуш дац ала, иштта ала ца. Да, и ду-кх, иза вай страница ю шуна, официальная президиуме. Цу чу волуш по ссылке, как обычно, карийр ю-кх шуна цу чохь вистхилла ваг. ХӀара стримаш, хӀара платформа открытого диалога вай президиумно специально нах вистхилийта, шен сагаттам берг, бала берг хаттийта, цунах жоп дала, иштта связь хир йолуш вайца массаьрца, цунна йоьлуш ю шуна, цундела шу активный хилча, шу дистхилча, иза массарна дика хир ду-кх вайн для развития нашего общества. Аят, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Дош ду хьоьца. Массаьрга ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Хьоме махкой. Аслан ма-аллара, вай дагадогӀуш хӀума ду, вай дуьйцуш дара. Вай гӀуллакх дуьйцу цхьа а вац, укх дуьне тӀе ваьш ца дитча. Тахана вай ма-гарра, я дуьне эккха долуш санна, иштта дусна лаьтташ ду хӀара даг. Оцу юкъе вай ваьш ду, оцу хӀуманна тӀехь кхета гена ду аьлла хеташ, иштта вайн хьалха бевлла лелаш болу нах буй, политикаш бу шаьш аьлла. Политикаш бацара уьш, бакъдерг дийцича, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь гучубевлла, иштта ара а лелхина, кху агӀор цунна дуьйцуш лелаш цхьацца нах бу. Цундела цунах дара хӀун ду, муха ду массо а кхетийта а, хаттар, шу хӀокху хаттарна жоп дала луш долу жоп а, вайн бух тӀехь а, дуьнен тӀе лелачу низам тӀехь а, вайн Ӏадаташца, вайн махкахь долу хьоле хьаьжна, иштта дала дезаш вай дагадовла дезар ду хӀара. Дагавала лууш вара массара а, шун дагахь дара хиъча, вӀашагӀ хиъча дика долу дела. Тахана вай ма-гарра, коьрта долу хӀума ду, дуьнен тӀе коьрта долу хӀума ду аьлча, тахана Америка хир йолу выбораш, цунна сагатдеш бу массо а. Сагатдеш берш милаш бу аьлча, оцу тӀом юкъа баханаш. Украина, вай мохк, Россия Ӏаш болу нах, цхьацца национальность шайна хӀун хир ду цунах, шайна хӀун пайда хир бу аьлла гӀерташ. Иша а бу. ТӀаккха Европа иштта цу гӀуллакхах сагатдеш бу. Массо а ду-кх вай. Тахана цига Трамп вогӀу, коьрта я Байден я вице-президент хила карис ю аьлла. Иштта и хӀума ду. Цунах дара хӀинца 5-чу ноябрехь вайна хуур ду. Цара харжаш муха бо, оцу халкъ дуй, цара хӀун до, хӀун до вай, цара тӀеэцаш болу некъ а, муха дича, муха дича, хӀокхара хӀара ву, важа ву олу, хӀара диках ву, хӀара ву, ву олу. Вайн царах цӀа ларчунна, хӀара ду аьлла вай накъост деш, вайн гӀуллакхана, вайн гӀуллакх дӀатесна дитина бу уьш дукхахберш. Амма оха Европехь, кхечанхьа иштта нах тӀе а эцна, кхузахь вай даха, Ӏе, вай аьтту бан гӀерташ, вай кху тӀе а эцна лаьтташ и хьал ду цхьана агӀор. Цунна ши агӀо ю, цунна ши агӀо ю, бакъдерг дийцича, вай пачхьалкхан гӀуллакхана, Вай динчу дуьнен тӀера безамца ваьлла пачхьалкхана накъост дан гӀерташ. Цу хӀуманна тӀехь шу бакъ ду аьлла, аравала гӀерташ, кхарах цхьа а паччахь вац аьлла санна хӀума ду, дан бакъдан деза Гуржи пачхьалкх, цара я хӀинца Украинас, цигахьа Кипре, тӀаккха Афганистан бу, цара хьалха цхьацца хӀуманаш леладира. ХӀета бусурба пачхьалкхаш ю аьлча, керста пачхьалкхаш ю аьлча, вуьйхучу дин пачхьалкхаш ю аьлча, коьрта дар хӀун ду аьлча, милла динца уьш балехь, цара тахана шаьш дуьнен тӀехь долчу хӀуманна, церан Ӏалаш ю, дуьнен тӀехь долчу шайн пачхьалкхан аьтту баккха гӀерташ, куьйгахь лаьтташ болу нах, и хӀума лелош бу уьш. Цара и лелош дойла, вайн массарна а хууш ду, тӀаккха цу хӀуманна тӀаьхьакхуьуш дац вай, цхьаццабарш тӀаьхьакхуьуш бац, тӀаккха вай дуьнен тӀехь лаьтташ низамца, вай пачхьалкх кхуьйлуча, шуна и мегар дац аьлла, вайна дуьхьал яьлла, аша и дан мегар дац аьлла, вайна дуьхьал яьлла, керла кхолла йолу, вайна тӀехь кхолла йолу пачхьалкх, Российская Федерация олуш яра. Цара и дола а дина, тӀом бахьа чу баьхча, вайна цхьа а агӀор накъост ца дира, оцу тӀом бахьа чу бохучарна накъост дира цара. ТӀаккха иша хӀун пачхьалкхаш яра аьлча. Церан цӀераш яха а ца яц, массо а яра, массо а пачхьалкх яра вайна дуьхьал дан. Иштта массо а вайна дуьхьал хӀун хуьлу вай, хӀун дина вай, хӀун ду вай лелош дар аьлла, ойла ян, вайн корта боцуш дацара вай, корта болуш дара вай, мел хӀун а ойла йича, тамашийна хеташ. ХӀара ша, хӀара бусурба бац, хӀара ша, я адамаш дац, вайна дуьхьал хила, вай цӀена а ду, дика а ду, вай дӀа мел лелош долу хӀума, оццул вай хӀаллакдеш лаьттачехь, вай бехке доцучехь вай хӀаллакдо аьлла. Оцу хӀуманна кхета дезаш хӀума ду вай латтош долу дуьнен латта, кхета дезаш ду. ХӀун ду аса? Мичара даьлла и хӀума? Вай цхьа а харцахь дина хӀума ца хилча, вай дай хӀунда дай оха аьлла. 5000 чу баьхкира вайна и гӀазкхи, 5000 чу баьхча, 2000 вай иша арабехара. Вай нахана ца хаьа иза, и муха бехара иша. 2000 чу бахкара, цкъа 91-го годахь президентан инаугураци йолчу хенахь цара кеманашца чу бахкира шайн десантникаш, шуна дагадогӀу, уьш лаца а лаьцна, царна го а бина, аэропорташца лаца а лаьцна, министерство МВД кхечу помещенеш ю, уьш оцу чу а бохкуш, цаьрга дерриг герз хьала а доккхуш, тӀаккха Россис, хьало тхуна охкхий, иза важа аьлла, цхьа барт бина, тӀом царна тӀом ца беза ден, церан и массо а, и цара чу мел ваийтина, вай дай чу бахкийта болу нах, вай дӀа а белла, иштта и хӀума нийсаделла цунах, вайн дагадогӀу. И 91-й год дара инаугурация президента аьлча. ШолгӀа хьалха гӀалгӀай, осетин-ингушский конфликт йолчу хенахь, цигахь чу а баьхкина гӀалгӀаш, цу Пригород районе цигахь болчара вуьйш, лоллаш, церан долуш хӀума схьадоккхуш, иштта лелара уьш цигара бевллачул тӀаьхьа, вай шеко долуш дара, вайн Ӏедал, коьрта барш. Иштта царна чу а баьхкина бац, цигара бевллачул тӀаьхьа, цигара хаьхкина вайна чу бахка гӀерташ бу уьш аьлла. Иза нийса хиллера, бакъ хиллера. Цигара шайн гӀуллакх чекх а яккхийтина, вай хьала тӀехьа-мартана, по перекрестку кхаччалц хьан чу а баьхкина, вайна хьан чу богӀу аьлла, цара и дан мега аьлла, царна дуьхьал оттина, вай эскар дара, вай йолуш йолу разного рода танка, кхин яра, шилкаш дӀа отта а йина, цунна дуьхьал цига соьцуш бара уьш. Шуна дагадогӀу, кегий нах, боккхий нах, иштта дара иза. ТӀаккха цига цаьрца дӀа а къамелаш дина, дӀа а схьа а, тӀом бан, гай кийча дойла ган а гина. И тохара ша гӀалгӀаш чу а баьхкина, цига санна шайн прогулка хир яцийла, паргӀат шайн чекхдер доцийла, и гучудаьллачул тӀаьхьа юхабевлира уьш, шолгӀа чу баьхкина. Кхузахьа, 26 ноябрехьа, 94-го года, 94-чу шарахь чу баьхкира уьш вайна шина агӀор. Цхьа агӀо Мартан тӀерай, хьалха Мартан цу агӀорай, тӀаккха оцу Натеташ района чу баьхкира, оцу танка чу бехаш барш массо а гӀазкхий бара. ГӀазкхий салтий, гӀазкхий капитанаш, и вай мохк а, вай пачхьалкх йохо. баьхкинарш, чубаьхкинарш. Иштта чубаьхкича цигахь, иштта вайна дуьхьал бара, чу шайн тохаш, тоха а тохуш, баьхкина центр хьан ма кхаьчча, гӀала центр хьан ма кхаьчча, вайн тӀемалой уьш ара а бевлла цаьрга, тоьхна, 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 массо а хӀаллаквина, лоцуш вара хьа а лаьцна, иштта чу а боьхкина, лаьтташ дара дерриг дуьнен тӀехь хӀорш бу чу а баьхкина, кхара леладо аьлла дӀагайтар. Иза вайна просто дагадайта дуьйцу ас и хӀуманаш. И дӀагайташ йолу тӀаьхьа, тӀаккха дӀадуьйцуш лаьттача тхуна тӀом ца оьшу оха, хьадахьаш долу хӀума оха лелош дара, пачхьалкх ю, демократический пачхьалкх ю, суверенный ю, дуьнен тӀе долу низамца цхьатерра долуш, оцу бух тӀехь гӀерташ ду тхо аьлча, хӀан-хӀа, иштта дац, уьш фанатикаш ю уьш, уьш хӀуманах кхеташ бац, иза халкъ а дац, уьш тайпанаш, тукхамаш бен дац цигахь, халкъ дац иза аьлла, и вайн бехк болуш бара уьш. Коьрта бехк и бара цара, коьрта хьалха даьлла. Это не государство, это племена, это, значит, не народ, и хӀуманаш дуьйцуш. И вайна хӀуманаш дуьйцуш, юха а цига чубаьхча, хӀун а дуьйцехь, тӀаккха иза чубаьхча юха а дӀа а схьа а дийцара. Юха а цаьрца тӀом ца оьшу, гена баьккхина тӀом ца оьшу, эскар арадаккха аьлла цига вай яхийтина делегаци яра. Цул тӀаьхьа Орджоникидзе волуш яра Владикавказ. Цига а яра, тӀаккха цул хьалха къамел деш, дӀа а схьа а лаьцна, тӀаккха юха хӀокху Дагестане цигахьа парламентский делегаци яра яха езаш, иштта и тӀомца долу хӀума соцадан деза аьлла. А цига Дагестане вай парламентский делегаци цига и бегал яьккхина, цига ваха везаш со вара, соьца накъост а болуш. ТӀаккха цунах цара и тхо дуьйцуш лаьтташехь юха 11-чу декабрехь, и ерриг со всех сторон аьлча, диъ-пхиъ агӀор хьачу а баьхкина цара, дукха эскар далаш, танкаш, кхин ер важа чу а баьхкина. ТӀом булира цара. И тӀом шина шара сов тӀом дира цара вайца. 8 миллион хилла адам шайн эскар чу а далина. И эскар эша а дина, юха а вай халкъо иштта арабехара, церан эскар эшадира вай. И вай массарна хаа дезаш ду, иза чӀогӀа доккха хӀума дара, вайга Дала хьаделла аьтто бара иза, вайна кхетам бара, вай кхетахь цунах. И эскар арадаьккхира вай, иза арадаьккхинчул тӀаьхьа цара шайн Ӏедал болу нах бахкийтина, Лебедь олуш вара церан Совет Безопасности, иза а бахкийна, юха эскар дерриг а ара а даьккхина, дуьъуш чу баьхкина ду иза. Иза ара а даьккхина цара, вайн юкъе барт хӀутту, кхидӀа тӀе аьлла, вай выбораш йина, президент, парламент харжа а хаьржина. ТӀаккха вай юкъаметтига цхьа договор подписать дина Масхадов, цига Москва а Ельцинца куьйга яздина договор о мире подписать дина, кхин цкъа а йоккхучу хенахь вайн кхин чу богӀур бац шаьш аьлла. И барт хила лаьттачу хенахь, 17 июля 99-го, ши шо даллехь, юха а чу баьхкира уьш, чу бахкалехь цара динарг хӀун дара аьлча, оцу цхьана шина шарахь, ши шо дац, шина шарахь бен дацара иза, оцу юкъа массо а агӀор вайн го а бина, вайн чу догӀуш долу рицкъ, вайн дӀавахар, схьавахар, Москва, кхечанхьа дерриг дуьне, массо а вайн блокада а йина. Го а бина, цхьа а вайн чу догӀуш долу хӀума чу а ца доцуш лаьтташ. И кеп а хӀоттийна, вайца договор подписать дина, иштта дара и хӀума. Со кхиберш иштта бахара цхьацца меттехь арадолуш, иштта меттиг а даьхна, оцу Прибалтике, оцу Балтийский пачхьалкх ю, цига вала вахча, кхечанхьа и доккхий цхьа ангарш юьттина рицкъ дара, оха Европа кхечанхьа кечдина, вайна чу даа, вай иштта, вайн положение иштта йолу дена, вайн накъост даа аьлла. И рицкъ чу ца доуьйтуш, саца а дина гӀазкхаша Москва, импери чу а ца даьлла, латтош дара. ТӀаккха 17 июля юха тӀом була а бина, эс тӀем юкъе, юха вайн юкъе питана тесна, вай бусалба дац, кхидӀа дац аьлла, цхьацца движенеш а яьхна, вайн юкъе юха и тӀом чу а белла, и нийсделла, вай мохк а дӀа а лаьцна. Оцу хӀуманца и бух балийна. Вай бусалба муха дац, вай ворхӀе да, оха дуьнен мел эзар шарахь мел Ӏа, вай бусалба хилла а ду, вай дайша бусалба хилла бу аьлла, юкъаметтиг и питана тасса аьтту белара церан. Юкъе баьхкина болу, и хӀума дуьйцуш болу нах буй, Оцара кхин генара кхеташ бац, титамтеш хьабахкийта Ӏарбойн махка цхьацца нах бара, специалисташ бу аьлла, и хӀуманаш дийца. ТӀаккха церан Ӏарбойн пачхьалкхаш цхьа а пачхьалкхо, вай Ӏарбой елахь, бусалба пачхьалкх елахь, царна тӀе а бахана, тхо иштта, иштта гӀуллакх ду, тхо признание еккха иза оьшуш яц. Цхьана пачхьалкхо вайна цу агӀора накъостий ца дира, вайга хьа а ца хьаьжира. Вай бусалба нах ма ду, ворда аьлча, суна иштта къамел деш, церан генеральный секретарь Организации исламских государств ООН-ехь, Женевехь цхьаьнакхетта положение иштта ду аьлла йитча, цара соьга элира, оцеран генеральный секретарь Мунир аьлла цӀе йолуш вара иза, шуна хаийта дуьйцу, Пакистанера вара иза. Цо элира, тхо исламский пачхьалкхаш, тхайн проблемаш дукха ю тхан, цундела шуна дан тхан накъост дац, вай цхьа а гӀуллакх доцуш санна, вай доцуш санна къамел, цхьа шийла къамел дара цо схьадеш дара. Аша нагахь санна шайн пачхьалкх яийна чӀагӀйо, тӀаккха оха тхан организаци тӀаккха юкъе эца мега шу аьлла. ТӀаккха дерриг а хьагуш дара, хӀун дара аьлча, вай ваьш чӀагӀъян езаш хилла иза, хӀара бусалба вежарий бу аьлла хеташ дара вай, со вара, кхин барш бара, иштта бан вай ву бусалба вежарий бу, бусалба нах. А церан коьртах лаьтташ барш буй, церан Ӏедал ду аьлла. Иштта а цу хӀуманца бала болуш бацара. Иза иштта дойла, оцу Катаре цу агӀор дӀахьон волу вай президент хилла вола, Дала гечдойла цунна, гӀазот къобалдойла, Зелим Яндарбиев. Цунна а гучудаьлла, цо и къамел дира, иштта, иштта ду кхузара гӀуллакх аьлла. ТӀаккха тӀехула тӀе цига тоьхна иза вайтара цара. Вайтинчул тӀаьхьа вена, иза вийна болу нах хьалаьцна боллушехь юкъаш дӀа а белла, оцу Путина и вийнарш хьал красной дорожке встречать беш, цунна дуьхьал бош, царна мар бетталуш, вийна дика гӀуллакх ду аьлла. Иштта гӀуллакх ду оха дуьнен тӀе лаьтташ дара, и ала гӀерташ ву со, хьомина бахкой. Вай вайна хаа деза, вай муха лела деза, лелош долу хӀума, вай мичахь ду, муха ду. Цхьа бӀаьргаш дӀа а хоьттуш, чу тийсадала мегар дац вай. Цунах гӀуллакх хир дац. Цундела иза тахана лаьтташ долу хьоле хьаьжча, вай бинчу балхана, вай халкъо бина болх, вай халкъо бина тӀом, цу хӀумано айдина ду, иштта цигахь долу хӀума вай махкахь, цара ерриг меттиг метта оттийна, ерриг меттиг цхьацца йолу хӀуманаш хьалха ца хилчул тӀаьхьа цхьа гӀишлош ерш йина, но производство аьлла хӀума дуй, производство. И массо а дӀа а даьккхина, религиозная и туристический и пал юкъа а баьккхина, туристический юкъа а балийна, вай цхьа а производство хӀург йоцуша, вай материальная база хӀург йоцуша, и дӀа а даьккхина, вай цигахь йолу массо а хӀума шайна а ецна, Ӏаш гӀазкхи бу. Цигара Ӏедал де аьлла тӀеэцнаш, иша цу гӀуллакхана реза бу аьлла хеташ вац со хьадачу къамелехь. Шайга хьалха со лаьара, хӀун ду-м ца хаьа суна цкъа ларчун цигахь дара. Накъост, гӀуллакх иштта ду, Украина санна тӀаьхьарчу хенахь вай оцу лелийна хӀума а, вай долчу вайн балахь кхета а кхетта, вай дӀасай цхьацца хӀума а лелийна, цаьрца къамелаш а дина, цаьрца долу хьол дӀа а дийца, цара дӀадаханчу ши шо хьалха, 22-м году, 18 октября вай признание йина, признание, признаём Чеченскую республику аьлла дац, а признаём, значит, незаконную оккупацию территории Чеченской Республики Ичкерия и геноцид чеченского народа. Да, цхьацца барш бу кхузахь ара а бевлла дуьйцуш, иза полный яц, иза яц, полный яц. Полный хила езаш яц иза, иза муха хила дезаш даьлча, иш гӀазкхи, хьалха ас ма-аллара, 91-м году ара а баьхна, церан эскар дӀадахийтинчул тӀаьхьа, хӀетта цу хенахь, цара кеманашца цу дан. ТӀаккха иза признание яра, косвенное признание яра, иза вайн Ӏедал хилара, и дуьненна хьалха олуш ду. ШолгӀа хьала иша ГӀалгӀай мах чу а баьхкина, юха вай мах чу баьхкинчул тӀаьхьа, юха уьш вай чу а тоьхна, юха уьш арабаьхча, иза признание яра косвенное. Цул тӀаьхьа 94-м году вай уьш лаца а лаьцна, дерриг дуьне дӀа а гойтуш, уьш арабохуш, иза признание лору, иза вай копилку ю, вай Ӏедал хилар, вай мохк хилар, вай паччахь вара, вай парламент яра, орган местного самоуправления, массо а дуьне долу низамца вай кхоьллина вай пачхьалкх ю, йолуш яра, и йоха, и дӀа а яьккхина, и бух бац аьлла, вай хӀаллакдахарш латташ хӀума ду иза. Тахана вай мохк цара дӀалаьцна, дӀалаьцна аьлла, вай пачхьалкх ца хилар билгал дахарш. Иза бакъ дац, вай пачхьалкх временно оккупированный. Цундела вай бух дӀа а ца долу. А, я звук дӀаяьлла. Пайда хир болуш хӀума а дац. Да-да. ХӀинца звук хьаеа, картинка дӀаяьлла. Звук хьаеа, картинка. Да? Цхьа нах хӀуза чу юкъе лаьтташ бу суна. Цундела дара кхунах. ХӀинца? Нет, не видно. Нет, да? Ара ваьлла юха чу ваьлча Ӏаят. Кхин вариант, кхин думать вац со. ХӀинца хазий? Гой? Хазам хеза, гуш вац. Гуш вац. ХӀинца сабар де, ара вац. Гуш вац, Ӏаят. Хьо ара ца ваьлла, ты не вышел. ХӀинца вуй, хӀинца ца ваьлла, да, хӀинца? Ты не выходил, ха, ара ца ваьлла. Сейчас, сейчас, сейчас. Что делать? Сейчас. Ты не выходил, Аят, ты всё время здесь. Да? Как же так? Сабар де, цхьа. Ара воккхуш ца хьожуш кху. О, хӀинца ара веана. Так, ва алейкум ассалам, керла чу мел веанарг, Шевега марша войла, Эд марша войла, Гламур марша войла, Шевега марша войла. Всё, хӀинца гуш ву, хезаш ву. Вуй, хьа. ТӀаккха аша иштта ма-аллара, и гӀуллакх, вай гӀуллакх, вай ваьш дан ца дитча, вай цхьана массаза кхета ас юха хьахош ду и хӀума, вай вайна хууш ца хилча, ваьш дагадовлуш ца хилча, цунах хӀума вай аьтту хилар вайна гуш дац, вайна хург бац, вайца хӀинца тахана чӀогӀа вайна ца хеттача, вайна дуьхьал тӀом беш, информационный тӀом беш бу вай мостагӀий. А даже цигара хӀинца вайн болу цхьа бен марионеткаш ду, Ӏедал даьлла. Иша вайн Ӏедалан цунна луьйш Ӏаш бу. ТӀаккха цара вукхарца дилийча, цунах шайна цхьа пайда бар бу мотташ дуьйцуш хуур бу уьш, я оцунах кхеташ бац уьш. Даже кхеташ хилча а церан олийла дац, бакъдара, олийла дац. Цхьа а агӀор вай ара а девлла, вай лелийнарг, хьала хӀун яхьа цига чу баьхкина болу вай Ӏедал хьалха лаьттина болу нах, иш ФСБ чу бахкийтина бара, хӀун яхьа дина дара, вожа дар дара, цара иш агенташ бара. А цара хӀун бохкийта, иш чу агенташ хӀун бохкийта, цига буьххьа хьаьжна болу Завгаев, кхин иш массо а пророссийский ма барий? Ткъа цара хӀунда бохуш шаьш дуьйцучох ца кхета цацбар царах. Цара чу бахкийта эшаш бацара уьш, хӀунда бацара аьлча, цигахь хьан кхечу республикаш санна, цу хьалха бехаш болу, шайн коммунистический партия болуш, агенты КГБ болуш, нах бара церан цигахь Ӏедал долуш. Оцу Ӏедале царна дуьхьал тоха бахкийтара цара уьш. Цара дуьйцуш дерг шаьш кхетабира, шаьш дуьйцуш дерг нийса доцийла. Иштта хьал ду, оха арахь долу хьол дуй цунах, хӀинца тахана. Дукха хан дӀайоккхург яц аса, оцу Америка даре, оха Украинехь даре, иза шуна массо а ховш ду, хӀинца окхаза БРИКС олуш цхьа совещанеш хьагул а белла, Китай, кхин барш уьш хьагул а белла цигахьа, иштта къамелаш деш, кхидӀа лелош, иштта татарийн Казаница къамелаш деш бохкуш бу уьш. Цхьацберш хьабаьхкина, цхьацберш хьа ца баьхкина. И диктаторский режимаш, и диктаци. Даже Турци царна юкъа яханчохь тера ду. Иштта и хӀума хьовзийта гӀерташ бохкуш бу уьш, вай оцу хӀуманна тӀехь иштта терго ян еза, хьовса деза вай, вай ца хьовсича, вай оха дуьнен ду аьлла, вайца бала болуш кӀезиг нах бу шуна. Вай цхьа ши-кхо миллион халкъ дац оха дуьнен тӀехь. Ай, уйгураш, кхиберш, уьш 40, 50, 70 миллион долу нах. Шайн пачхьалкх йоцуш бу царна, и пачхьалкх я церан аьтту а ца баьлла, церан оццул уьш болушехь. ХӀинца цхьа массайтта, ну, сотни лет, может быть, больше лет, шайн пачхьалкх меттаотту, пачхьалкх е оха дуьнен иза церан аьтту ца баьлла. Вайн Дала и дара дела, и гӀуллакх Дала вайн аьтту а бина, вайн пачхьалкх хуьлу дуьнен тӀехь низамца. ТӀаккха юха а олу ас, оха дуьнен 40 сов пачхьалкх ю шуна, вайн махка доза ду цул, вайн мохк бу цул кӀезгахь болуш, вайн халкъал кӀезгахь болуш, 40 пачхьалкх ю шуна, Организация Объединённых Наций юкъехь. Цундела вай деш дара, дуьйцуш дара, тахана оха дуьнен тӀехь вай Ӏаш хенахь, вай вайн бартахь, оха хӀуманна тӀехь цу тӀехь вай болх ца бой, гӀуллакх хир дац. Тахана вайн цхьаъ ме Ӏедал дац, Ӏедал муха дац, полноправный Ӏедал дац, аса хӀунда аьлча, иза президиум правительства ю, иза муха ю аьлча, тӀаьхьара вайн харжамаш хилчу хенахь, цу хенахь вайн халкъо хаьржина болу нах буй, халкъо хаьржина парламент, хаьржина орган местного самоуправления, значит, президентская команда, тӀаккха Ӏедале лаьттина болу нах буй, тӀаьхьара президент вуй, цо дӀахӀиттийна нах а. Но иша царна юкъера, иша муха хила беза аьлча, оцу вайн халкъана дуьхьал бевлла а боцуш, оцу вайн конституцина, вайн халкъо бина сацам дуьхьал а боцуш, тӀаккха вай тахана латтош дӀахьош болу некъ буй, цу тӀехь дог лезаш болу нах бу, царна юкъера и нах бу, оцу президиум юкъе болуш болуш, цӀе ларчу. Иша любой момент кхин хан яьлча хийца йиш йолуш бу, а гуло а белла цхьа президиум муха хуьлу царна, масейтта стаг. Цара решени шайн дага а догӀу, цкъа цхьаъ уттуш, дӀа важа уттуш, иштта бохуш схьабахьаш ду шуна вай. Вайл деш дара хӀун ду аьлча, вай халкъо тӀеэцна, вай пачхьалкх бух ларбаре, и ларбина ца Ӏаш, оха дуьнен тӀехь вайн хьал дӀадийцаре, тӀаккха оцу дуьнен тӀехь пачхьалкхаш вайн признание я аьлла, вай пачхьалкх хилий аьлла, и вай болх беш ду. ТӀаккха иштта вай хилча кхин тӀехь вай дуьнен йолу пачхьалкхаш иштта ду аьлла, я гӀуллакх цхьана а дӀадийцича хенахь. Хьажал хӀокхара признать йина, бух болуш, хӀума ду, шу аш пачхьалкх паргӀат яккха еза аьлла, милла пачхьалкх хилча, хьала Балтийский пачхьалкхаш паргӀат муха яхара? Иштта вайн пачхьалкх паргӀат яккха вайн бух болуш ду вай. ТӀаккха цӀе ларчун цу тӀе а цӀе а дахана, цига тӀом бан а, кхидӀа а вай лело, отта и лело а ницкъ бац вай, но кийчам беш хила беза вай, вай кхечу махкахь, Украинахь, кхечанахь тӀом беш, и тӀом муха бу, хӀун ду, цу тӀехь говзалла Ӏамо еза вай. Иштта хӀума ду-кх, хьоме махкой. Цу тӀехь сацо сайн къамел, хаттарш дар хилча, ла а дугӀуш, дӀа-Ӏар ду-кх вай, дага а дугӀуш вайн хан мел ю. Баркалла шуна. Баркалла, Ӏаяд, Дела реза хуьлда. Ӏаяд, и таханлера вай хӀара название юха хӀинца хьагӀ а дира иза. Китай тахана Путиний, Си бохуш волу оцу Китайн куьйгалхой уьш охьахевшина тахана. Мой давний, муха боху, Сис, мой давний, дорогой друг Владимир бохуш, Си ву Ӏаш, мой друг Си бохуш Ӏаш Путин ву. ТӀаккха 12000 северокорейский, вайн ма-хаъара, и Хамаси, Хизбалла санна, оцу Иранни лелош прокси ю-кх, прокси олу-кх, хьалха лелош марионеткаш. Иштта лелош северокорейцаш бу, Китайно гӀо а деш, массо а царна аьтту беш. ТӀаккха уьш 12000 чу веана, Украине бохуьйтур буй, хӀара важа бохуш дуьйцура, но хӀинца Бурятехь, Якутехь совцийна уьш. И хила мега, Ӏаяд, что оцу Американ кара ца яхийта, и Россия Путина шена гарантия безопасности яьккхина Китайн Дальний Восток, Сибири дӀалуш хила мегаш дуй? Возможно такое? Ну, Ая, дӀаваьлла ца хезо. Иштта баьхча, хорш дуй, хорш вуй со? ХӀинца хезаш ву, хӀинца юха гуш вац. Я, юкъе лелаш акхар, хьийсо со, юкъе лелаш, хетар. Надо, наверное, отключать и WhatsApp, и хьо чу волуш хенахь. Ну, WhatsApp чу шу ма ву со, я вац со? Вац, хьо YouTube чохь ву. А, да, да, на WhatsApp? WhatsApp, да. Вал важа ю са хьалатин, цундела. Отключать лони WhatsApp дуй, чу вал вуьзу настройки, ай телефон чу, чтоб тебе звонить не могли. Интернет. Да, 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 да. Надо выходить, ая, дува ухидаться. Хорошо, да, я. Иштта хӀума ду. Так, хӀара, хӀара шоша бу чу оьхуш, цхьа хабарш юьйцуш чу оьхуш. Разблокировал то. Аш чу а вовле. Комментареш язйо. ХӀунда язйо цхьа шайна? Алло, хезаш ву, гуш ву. ТӀаккха цара хьалха вай дийцинера и хӀуманаш цара, иш ойла йолуш бу аьлла. Китайм хӀета йоккха территори шайн ю аьлла претензи йолуш ма ю. Вот Балтийский, Балтийский яр, Балхаш яр, хӀун яр, озеро, который Байкал ю, иза вожа массо шайн ю аьлла, и ойла йолуш бу уьш. Цига йоккха территори ю. А цунах хӀун хир ду ца хаьа, цунах дийцам цара хаза къамелаш ма дой, друг старый, кхидер, важдар аьлла. А шайн аьтту болчу агӀор цхьаъ дийца гӀерташ хир бу уьш. А гур ду-кх цара хӀун до, цара хӀун леладо, и ойла йолуш бу уьш ала гӀерта. ТӀаккха цара и корейцаш чу бахкийтича, цигахь и ши корейцаш болуш, буряташ болуш, дӀа а язбина цхьаъ лелош ду аьлла хезна, кино цхьа, цига освоиться а дина, кӀез-мез мотт Ӏамийна чохь бан мега цара. Кхетий? Иша цара иш чу хьаькхча, вукхара аш иш чу хьокхуш хилча, аш тӀом дӀаболабо олу ала цу тӀехь бух бу-кх. Окхара кхера хӀун бух бу, кхечу пачхьалкх, халкъ юкъе а лаьхкина, тӀемалой чохь бакъо яц. Хьал добровольцаш хилча-м цхьаъ дара, добровольцаш. Добровольцы, масса дуьнен тӀера ма богӀу шайн. А это у них получается, что другая страна направляет туда, адам эскар доцчу санна хӀума ду-кх. А другая форма правления, это другая форма войны, тӀаккха Западе тӀом бан царна дуьхьал шайн эскар отто, чу тоха, хӀун а дан, церан аьтто болуш, оцу некъ тӀе иш шаьш и болабан цу тӀе иш оьттина гойтуш. Бакъо хуьлу-кх церан. Да, да, да. Юридически бакъо. Да, да, цу тӀехь и шайн, цара цигахь еш йолу решенеш муха гур ду вайна? Оцу БРИКС ю цигахь. Цара хӀун дуьйцур ду, хӀун решени тӀе эцна, хӀун до, муха до. Ну, схьахетарехь, хьадича агӀора, и цига корейцаш, цара поддерживать деш, Китайс, Россияс, кхечара, иштта, давай, давай, аш хьан чу хьокхучух тера бу уьш, Северная Корея, обязательно китайца, иштта хӀун догӀуш ма бу уьш бан, ваьши, гержло долуш бу уьш, в любом случае, цара. Иштта аьлла хета суна, хӀан цӀаларчунна ма и гӀолла тӀе ас ладоьгӀна цаьрга, иштта тӀом бийр болуш бац, прям чу бан, тӀом бийр болуш бац вроде, они там какие-то у них специалисты по разведке, туда-сюда, къайлахь болх бан, кхидӀа аьлла, цхьа хӀума ду-кх цара дуьйцуш дерг. А вайна гур ду иза, это может быть просто прикрытие, иза доццушехь а тӀом бо бохуш бац аьлла, къайлахь дӀа чу хьакха а мега цара. Ну, хӀорш ду-кх хӀинца а тахана хезара суна. Украинехь уже цига гучубевлла, лаца а лаьцна уьш, цхьабарш байа а байинаш, кӀезиг балахь, иштта и хӀума а гур ду цигахь гуш ала гӀерта со. Кхин хӀума дац суна гучу агӀор цигахь. Пока рано, пока рано судить. Да, да. Баркалла, баркалла, Ӏая, Дела реза хуьлда. Ӏая, вай границах лаьцна, хӀинца тӀаьхьара Максакове царна интервью йолуш хенахь, цу чохь нохчий, гӀалгӀай вай доза лаьцна цхьа Ӏа динийра ас цу тӀехь, тӀаккха нийса ца аьллера ас, цунах дерг, и дозанца дерг, и муха декъна ду вай граница, гӀалгӀай, нохчий вай дӀасакъастар, тӀаккха вай муха дозанца къаьстина ду, оцунах хаийта, довзийта. Иза муха ду аьлча, хьалха вайна чу а баьхкина, царская Россия йолчу хенахь, вӀаши, цигахь революци иш йолчу хенахь, Горская республика аьлла, пачхьалкх ма яра кхоьллина. Кхечу дуьнен тӀе Турция, там, Польша, Германия, цхьацца йолу пачхьалкх признать йина. ТӀаккха и положение цу хенахь йолчу хенахь, и революци а иккхина цигахь, цигара и большевикаш, и коммунисташ айбелла, цигара цара Ӏедал хьа а лаьцна, вайн махкахь, вайн дуьхьал тӀом беш яра хьалха и царский церан эскар дуй, Деникин, малш барш, кхин барш вайн чу гӀерта лош, кхетий? ТӀаккха иша вайн дуьхьал хилча, большевикаш вай, иша колонизаторш бу, вай простой народ ю, им ца дича а вайна хууш ду массарна вай, эхь а делла, большевикаш вайн бу аьлла, царна тӀе уьттина вай. Цара в конечном итоге в составе СССР юкъе даха деза шу аьлла, иштта хьан юкъе бахкийна, и Горская республика декъа а, екъа а екъна, хӀора республика ю шен-шен дозанца екъа а екъна, Совет Союз юкъе яьккхина цара, автономная республика санна. ТӀаккха цхьа хан яьлча, в 36-м году екъвелла, шайн хиллачохь, шайн дозанца хилла йолу республикаш ю. Иштта цара юха в 36-м году цхьаьна тоьхна цара, допустим, цхьацца йолу республикаш. Ну, допустим, вайниг эцо Чечено-Ингушская республика. Шайн оцу дозанца Чечено-Ингушская республика ю аьлла, хьан чу баьхкина, хьан чу баьхкина болу, цхьаьна кхетийна бара цара, динарг Москва яра, кхетий хьо? ТӀаккха юха уже 92-м году, 91-м году вай пачхьалкх кхуллуш ду аьлла, цхьаьна ду вай дӀа а, схьа а аьлла, и дуьйцучу хенахь, церан хьалхабевлла лелаш болу нах буй, иша милаш бара аьлча, в основном проимперский нах бара уьш, агентура яра, дукха яра церан. Хьалхабевлла Ӏедалера барш, хӀинца цу хенахь хьалха вайнаш санна, там, Завгаев, кхин барш санна, уьш хьалхабевлла лелаш, там, избранные депутаты Верховного Совета СССР, РСФСР, ЧССР, уьш бу. В основном, по большей части, массо а уьш, 90% алам ца хаьа суна, дукхах барш оцу Ӏедалца, церан агентураца иштта барш. Цундела церан, вай пачхьалкх кхуллу аьлча, вай Ӏедал дуй, цу хилла долу Ӏедал. Вай пачхьалкх кхуллу аьлча, оцу наха, гӀалгӀайна юкъера хьалхабевлла лелаш болу, в целом, по большей части агентура ю аьлларш буй. Цара цхьа положение оттийна гуттар, бывшие собрали они съезд ингушского народа из числа депутатов всех уровней. Советских. А? Советских депутатов. Да, да, советских. Хьалхе шайн хержина Ӏедал царна. И вот эти все депутаты, все эти избранные люди в Совет Союз, Советский Союз, люди уже кхечу агӀор состояние хийца йолуш. Оцара решение шаьш арадолу аьлла. Мы отдельная республика будем. ТӀаккха цара и аьлча, и вопрос обсуждать деш, дӀа сакъ Америкас хиллера. Дика ду тӀаккха, Ингушетия ара йолуш хилча, милла а хилча, царна хьалхабевлла лидерш буй, цара дина дара иза, халкъе хаьттина дацара иза ала гӀерта, цу гӀалгӀай халкъ дуй, цунах референдум йина, хӀо арадолу я ца долу аьлла, цунах дара жоп цаьрга халкъе далийтина дацара ала гӀерташ. Да, да. Цундела цара и решение йича, дика ду шу иштта арадолу гӀерташ дуй шу, дика ду, тхо дуьхьал хир дац, тем более, что вайна ала гӀерташ дара, чеченцы, малая империя ала. Вот Россия муха империя, Совет Союз. Хьайн шайн бухе кхин къам таӀо гӀерташ ду шу а ца алийта, хьал гуржийна олуш дара. Империя, малая империя Гамсахурдия, да, Абхазия, Аджария, и дуьйцу царна. Мы за свободу всех народов аьлла, дика ду аьлла, иштта ара бовлу шаьш аьлла, шайн Ӏедал, кхидӀа кхула гӀерташ, шайн белхаш беш бара уьш. ТӀаккха юкъаметтиг муха екъа вай аьлча, бина барт бара. Тохара 36-го года чу даьхкина доза дуй, и дозанца юха дӀаарадовла деза аьлла, Аушевс, церан президент хилла, вай президенто Жохар Дудаевс подписать договор дара, подписать дина, берриге, дерриге бина болу болх, со ма варий, со ца хилла парламентехь. И берриг болх иштта оцу бух тӀехь дина дара. Иза ду оцу дан. А хӀинца цара хӀун дуьйцу аьлла, цхьацца болчара цигахь баш бу вай, Жохар Дудаевс, хьалхара Ӏедало, гӀалгӀаша и территори дӀаелла аьлла, и бехкаш бан гӀерташ хуьлу. ГӀалгӀай шайна хьаяьккхина аьлла, и дуьйцуш хуьлу. Цунах цара хӀун а дийцуш хуьлу, хӀума ма дац, и документаш долуш ду. ТӀаккха и муха и документаш хилча ца хилча, цара иза хьийза а деш, кхечу агӀор до. ТӀаккха хьийзича, ца хьийзича, и мохк вай массеран а цхьаъ бу, вай цхьа Ӏаш ду, хӀун а дийцича, хало тӀекхаьчча, бала тӀекхаьчча, и вайна цхьаьна хир долуш, вай цхьаьна дан а дезаш хӀума ду, хӀара дан. Иза дийца а дийцича, Ӏийса бахьа дан цу хӀуманахьа, иза иштта ду ала гӀерта со хьоьга. ГӀатта луучунна. Иза чу баьхкина, 36-м году вай соединить территорию, цу хенахь Москвас. Иштта вот по этой дозе чу баьхкича арадовр ду шу аьлла, иштта бина подписан договор дара. ТӀаккха тӀом баьлла, кхидӀа даьлла, вайн ма хаьа, дерриг и доладелла, мел хан елара, тӀаккха и тӀомца, цу тӀемца вай юхадовла дезаш, оццул нах а байна, оццул положение лаьтташ хенахь, хӀинца шайна луург дуьйцу цара. Шайна дагадеанарг дуьйцу цара хӀинца тахана. Шайна дукхачу агӀор, цхьана агӀор ингушский требованиш ю, вукху агӀор чеченский требованиш ю аьлла. А иза дац, иза лелош дара Кремль ю, церан агентура а ю. Иштта хӀума ду-кх иза. Баркалла. Ая, тхара юха цу хенахь хезна дара суна, жима тӀехь хезаря, что и бохуш йолу и советский КГБшный и номенклатура, и депутаташ болу гӀалгӀай, цара вай Россица диса деза аьлла, цара Россица дитина, а гӀалгӀаша возмущенеш цхьацца хилла, вай Россица хӀунда дуьсу, вай маьрша довла деза аьлла, хӀума хилча хенахь. Вайна Пригородный район хьалур йолуш ю, вай хьатухур йолуш ю, вай нохчашца ца хуьлуш, Россица хилахь, Пригород гӀала хӀиршан дӀа а ца кхочу, Пригородный район вайн. И трюк, иза бакъ дуй, иза дара-кх дуьйцуш информация. Иза иштта дац, ца хьалха, вай съезд, вай халкъо съезд деш хенахь, цу хенахь халкъо съезд дира, тӀаккха Верховный Совет Чечено-Ингушской Республики юй, цара деклараци тӀеийцира. Оцу деклараци тӀехь яздина дара, прямо цу тӀехь яздина дара, что оха и новый союзан договор дуй, новый союз договор. ХӀета кечдеш, новый союз договор дара, Союз советских суверенных республик аьлла. Оцу юкъахь Совет Союз юкъахь мел хилла массо а республика, хьалха автономный хиларш союзна а йина, тӀаккха божа союзна 35 союзных республик, цхьатерра равными правами союз суверенной республики аьлла подписать деш договор дара 20 августа 91 года. Куьг яздан дезаш дара цунна. И договор подписать дан боьлху шаьш аьлла, хьалабахана, Москва бахана болу вайн руководителаш буй, Завгаев, цунна гонахь волу иттех саг ву, цу юкъе гӀалгӀай а, кхиберш а, мела а балахь. ТӀаккха цу хенахь 19 числа оцу договор, оцу новый преобразование Советского Союза хилар дуй, цунна дуьхьала цара путч яьккхина, бунт яьккхина, мало президент Горбачев шаьш дӀаваккха, дӀавоху шаьш аьлла, иштта ах Ӏайначу хенахь, шаьш тӀеэцна йолу резолюцию, декларация, хӀокхара, Верховный Совет, где написано, что аша нагахь санна гӀалгӀай мохк хьа ца лойхь, оха куьг яздер дац аьлла, вай чӀагӀделла положение, баханчу хенахь, и массо а Ӏа а кхоьссина, и путч эцна, дуьхьал бевллачарна, юха а царна цаьрга а оьттина, окхара предали они этот момент, ала гӀерташ, это Верховный Совет. И дара цигахь. Видите? И дара цигахь. ТӀаккха окхара хӀинца цул тӀаьхьа они предали и тогда и решение Верховного Совета ЧССР, который уже чийрера, и этот из предательно хьала вай тӀеэцна, чеченский съезду тӀеэцна, и решение предать дина цара, вай беш болу барт бу, юкъа гӀур ду вай иза аьлла, лаьтташ долу. Цига баха а бахана, дуьхьал бевлла, Ӏедал захватить дина Ӏаш болу путчисташ буй, ГКЧПисташ. Цаьргахь а бевлла, Ӏа хӀара хӀорш ала гӀерта со кхеран куьйгалла буй, Завгаев гоьнахь барш буй уьш. А и ду вайна хууш дара. ТӀаккха вай наоборот за то, что цаьрга хьаяккхийта, церан доза хьадалийта гӀерташ, и дагахь долуш ма дара, вай массо а халкъ дара, и вай иштта сацам тӀеэцна а бара цу хенахь Верховный Совето. ТӀаккха цаьрца иштта бохк а белла, цаьргахь и бевллачул тӀаьхьа, иштта хьовзаделла хӀума дара иза, и хьовзаделлачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа юха вай и независимый пачхьалкх кхул аьлча, иштта и настроенеш хила мега церан, но цунах официально аьлла цхьа а хӀума а дацара. И къамелаш до цара. Это, может быть, такой разговор был между собой, но нигде такого официально не было сказано. Царна иза хьалуш а яцара, я лург йолуш а яц, аьтту а болуш, оцу Ӏедало, хӀинца тахана долуш Ӏедал. Имперский Ӏедал ду иза. Наоборот, геноцид. Да, и в Дагестане это делать. И царна, цара и хӀун леладо аьлча, оцу Ӏедало лелош хӀума ду иза, постоянно юкъаметтиг ю, церан барт хир боцуш. Массо а хӀума царна юкъа нийса делла, и церан барт хиларш Ӏахетча ма, Москва дехьаш долу Ӏедал дуй, церан проблемаш дуккхург ма ю церан деш, барт ца бахийта гӀерташ, царна юкъа машар хилийта гӀерташ, и хӀума царна оьшуш дац, и ца хилийта гӀерташ бу уьш. И ду царна юкъе латтош дар. А хӀорш цара хьалха дуьйна шайн агентура ю, хьалха дуьйна шайн лелош агентура ю. Цара лелош дар деррига и хӀума, цара ала аьлла, цара инициировать дина, съезд депутатов всех уровней аьлла, цара тӀеэцна хӀума дара иза ала гӀерташ. А это были депутаты, как вот в Верховном Совете ЧСС сидели, в Верховном Совете, это, РСФСР, СССР баьхнарш буй, ингушской части, дуй, цара мел балахь. Иш бу, иш гула бен, это съезд народа аьлла, и дира цара ала гӀерташ. Можно так вот, и хӀуманаш дукхаш. И Пригородный хьалур ю, хӀинцкара хьаэккхина Ингушетия дӀатухур ю бохург, иза для населения слухаш хила хир ю уьш ягӀийтан, чтобы Это, может быть, сун хеза хӀума дац ас. Но я знаю точно, что хӀета цара тӀеэцна декларацию, и йолуш ю хьоьга кхечара, там написано какой-то пункт, 8-й или 10-й. В случае, если, значит, Верховный Совет там не решит вопрос, значит, возвращения Ингушского театра или территории Пригородного района, мы не будем подписывать союз договор. Из двух даже. Настолько серьёзно относились к этому вопросу тогда. Да, да. Знаешь, и что? Ду, да, ду, может быть. Документ я яздина ду, цхьа пункт про Ингушетию. Ну, ну, да. А муха хуьлу да, аят. И Пригородный юьйцийта, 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 шайн Россица хила олий, тӀаккха юха вай заманить да, вай втянуть да, юха геноцид ю гӀалгӀаша. Уьш бу гӀазкхий. Не, гӀалгӀаш олуш ду алар дац, нельзя говорить. Это всегда происходит, потому что есть какие-то там провокаторы. Ну, пророссийские. Провокатор ара а ваьлла, йоьттур цац массарна юкъе, массарца здорово, здрасте долуш хуьлу хьуна, гаттар мерза хуьлу хьуна, цац кхидар хуьлу, Ӏеда хуьлу, кхечахь хуьлу, цара аьллачул тӀаьхьа, цара, хӀа, хӀокхо и хӀума до шуна, и хӀума чекхдоккхур долуш ву шуна, яра хӀума, массо а хӀума лелалуш ву шуна, дийна долуш ву шуна, иштта хьалха бевлла хуьлу и провокаторш. В основном. Не все, но в основном иштта бу. Провокаторы такие. Но иштта болу нах буй, иштта дика нах ма бу уьш буй. Царна юкъе агенташ боцуш барш бу иштта нах. Ас провокаторш лелош хӀума ду ас деррига ала гӀерта сан. Цара лелош ду, цара лелийна ду, цара тахана хьадохьуш ду, гӀалгӀашна вайна юкъе барт бохо гӀерташ. Юкъаметтиг йохо гӀерташ. Вай мича гӀур ду, эзар шарахь цхьаъ хилла Ӏийна долу вай, хӀинца де вай декъа а деккхира, вай юкъаметтиг йохо, вай мича гӀур ду, цхьаъ Ӏаш ма ду вай, хӀун а дича. Цунах гӀуллакх дац аьлла гӀерта со, вай кхеташ хилча, цу гӀуллакх тӀехь тидам а бахийтина, ахь нах дуй, халкъ буй, шен цхьацца дар аьллачу агӀор ма дерзий халкъ. Цу агӀор деза, кху агӀор деза. Это пропаганда. Ох, тем более, что вот это информационное, телевидение, радио, этот интернет, ах, всякие сплетни, ах, какие-то подкупы. И массо а леладе, это сейчас очень удобно. ХӀинца гуш ду дерриг дуьне тӀехь лаьтташ ду и хӀуманаш. Цундела цигахь вайн цӀахь дара, хӀун а дича, это должно быть обязательно единство хила деза. Цхьаъ хила деза вай, цхьаъ ца хилча хӀун дац. Оцу суьйле буй дагестанцы дара, цига там цара деш долу къамелаш ду, юкъаметтиг йохо гӀерташ. Иза специально лелош хӀума ду, специально. Хьало, хан-зама яьлча гучудолу ас. А иза хьалха цара лелийна дуй, в 30-й год, 20-й год, дага ду, ас элира, хьало, когда царская Россия напала на Горскую республику, там деникинцы вот нападали, схьаяккхача, тут революция, и тут они включились. Давайте там Асланбек Шарипов, хьалха а бевлла, против этих царских Деникина аьлла, иш алакбеш, иш царна толам а боккхуш беллачу. Давай теперь вай Совет Союз кхул аьлла, хьан юкъе бахьа Ӏехийна вай, цу хенахь даже. Это и массо вуьйш Ӏехийна, все думали, а, власть, как говорится, рабочим, земля крестьянам, а хӀун аьлла, о, я же моему бу аьлла. А на самом деле вай цар, от царской России динчул чӀогӀа Сибрех, кхечахь дара хӀаллакдеш, и некъ хьабаьлла. Импери ю иза. Импери йолу дена, вайна, вай кегий а дац, вай халкъ жима а дац, но вай декъа а дехна, иштта декъа а дехна, иштта по части. Такой кусок, такой кусок, такой кусок. Вай кхетам кӀезиг а хуьлуш, оха дуьнен тӀехь деш политика ю цунах. Вай хӀун дан деза хууш, цу гӀуллакхана белла а баьхна, дарж дӀа а делла, и дарж буйна а долуш, цхьаъ валахь, 10 валахь, 30 валахь, 40 валахь, вайн Ӏедалера нах буй, цаьрга дайта деза. Царна лела ца лой, иштта дӀабаха беза, цӀех харжа а хоржуш выбор. Иштта хьада дезаш ду и хӀума. Иштта хила дезаш ду, иштта ца хилча, оха дуьнен тӀехь вайн лела хала хир ду. ЦӀа ларчун гӀуллакх иштта ду, кхин тӀаьхьа зама, 50 шо даьлча, 100 шо даьлча, тӀаккха ма хӀун хир ду, гур ду вайна цара, нахана шайна хир ду, ну, тахана лаьтташ долу хьо иштта хила деза. Иштта ца хилча вай дӀадахьалур дац, юха а вай хӀаллакдан гӀерташ бу уьш. Юха а вай дӀа юкъе а хаьхкина, гой шуна, даже хӀинца цига шайн иш болушехь, шаьш дӀаиттина нах болушехь, Кадыров кхибершехь, юха а царна юкъе барт бохийна, иша и леладо цара. Гой ахь, масса агӀор, иза царна цига барт дахьалча дезаш дац царна. Там мир, там не может быть, царна юкъе барт хуьлий, царна оьшуш дац. Иштта хӀума ду. Аят, ац, хӀинца Асланбек Шарипов хьан хӀуьйкхахь, ац, тӀом болуш хенахь. Да, да. Ке чӀогӀа пулемётчик вара иза, пулемётчик вара, ма чу-кх со иза кхара вуьйчу. ХӀинца и Хампаша Нурудилов вара, Хампаша Нурудилов. А этот хьалха, этот Асланбек Шарипов, 17-й годы, 20-й год. Идеолог вара иза, вара, идеолог вара. Нет, он молодой человек был, лет 21-2, кхин вац. Он тоже был командир Чеченской Красной Армии. Ай, машалла. Машалла. Ну, кегий нах цу хенахь ойла еш хилла, и цара хьалха бевлла лела иштта хилла ас хетара. А цунна мичара хаьа 21, 22 год, хӀун ду, муха ду, хетара. Иштта хӀума хилла ас. Да. Цара цу хенахь вай ледар хьовсал, цара расстрелять вина, ша йолу семья расстрелять дина, хӀинца Россия дика Ӏедал деана, вай хӀинца вай къаьхьа де хир ду аьлла. ХӀорш цу царел уьйшанаш ма бара баьхкинарш. ХӀинца иза, со цу тӀе ван гӀерташ ву, Аят. ХӀинца хьажал, вай Нохчийчохь 1400 маьждиг дина. 1400 маьждиг, нахана цӀенош, 700 хотя бы царехь квартираш йинехь, царна гӀуллакх хир дара. ХӀунда аьлча уьш деса лаьтташ ду. Дворцаш санна, замкаш санна, цхьа яккхий хӀинца хаза меттигаш ю, да, дуккха ахчанаш долуш. Маьждигаш, спортзалаш бен хӀума а яц. И туризма дӀа ца яхара церан, и спецназ, университет спецназа бохуш йолу, и цхьа КГБшный база террористов ю церан цигахь царийн, дукха йийцина вай территори тӀехь ю, баьхна шаьш тӀехь и база террористов ю цара цигахь. И маьждигаш ду. Юха хӀинца Кадыров неприемлемая фигура ву, тӀаккха фигура ю бохуш. Иза дуьйцу тӀаккха, хӀинца Китай агӀо дӀагӀерташ бохуш. И хьан хетарехь, Аят, хӀинца хьан гарехь, хӀинца цхьа, как будто хӀинца къамелаша цхьа как будто нохчийн къам сагатдеш болуш санна, къамелаш деш буьйлабелла цхьацца берш царех, нохчийн къоман сагатдеш, цхьацца нохчашна гӀо доху шаьш бохуш, иштта къамелаш дан буьйлабелла, хӀинццалц нохчий байъина нах бу уьш, гӀаьскхаш байъа, Шамановани, вукхани юххе а бийлина, вай дайъина болу нах, хӀинца чӀогӀа сагатдан буьйлабелла нохчаша. Хьан хетарехь, Аят, вот предположение ас дукхаза аьлла сайн эфирш чохь. Кхузара арара хӀара цхьацца разные деятельши, Ичкери представлять бохуш, юха Нохчийчохь берш, вовшах а кхеттан, типа, как будто независимая Ичкерия, независимая страна, там, это выбор чеченского народа, ну, иштта полный независимый хир яц, Дустум бохуш ву-кх, таджикка а волуша, узбекка а волуша, оцу Афганистанехь цхьа командир вара-кх церан цигахь, дела лелхаш, села лелхаш, ахча делла-деллачуьнца волуш лелаш цхьа деятель вара-кх. Иштта Кадыров Рамзан шен Дустум ма эрна ца эцна аьлла хета суна. Иштта вот такого плана и сценарий реалистичный хила мегаш, хила йиш йолуш хӀума дуй, Аят, что вот они сейчас будут разыгрывать карту, что хӀинца Закаеви, кхин верг дӀа цӀа а бахана, Кутаеви, баккхий ичкерийча бу уьш, Дудаеви представительш хила лаьттина бу бохуш, и аьшпаш буьтуш лелаш бу уьш. Уьш цӀа а бахана, оцу къоман дальше спецопераци а еш. Якобы вай независимый ду, а шу, аш цхьа Европехь берш, там, Западехь берш, хин берш, уьш бандиташ бу, цӀа богӀур бац, а тхо бусалба пачхьалкх кхоьллина, тхайна исламский государство йина аьлла, наподобие Палестины. Постоянно цхьа лаш, цхьа кӀамар дац, и санна цунах кӀамар дина, массанхьа бале долуш, туркашна бале долуш, Европан бале долуш, иштта леладан и сценарий йолуш. Это вероятно, Аят, или невероятно? Ну, вероятно, может быть всё, мы не можем предугадать, гӀазкхийн маттахь аьлча. Цхьана, с одной стороны, цара вай махкахь маьждигаш динехь, дика ду, но маьждигаш дина, а вай промышленность восстановить еш ца лаш, вай учебное заведениеш достойно, хаза дика иза восстановить еш ца лаш, производство цара восстановить еш ца лаш. Вай республика, промышленная республика ма яра, она давала очень большой, как говорится, вклад в экономику даже Советского Союза. Это? Да. Ах, да, иштта и хӀума хилча, цара лелош дара, ма аллара, они хотят её превратить в поле деятельности фанатизма гӀерташ, цу тӀе дало гӀерташ, дуй хьан шеко йолуш, хьан деш ду къамел, я понял тебя. Иза долуш ду, иза долуш ду, да, иза долуш ду. И момент цара лелорг ю, тӀаккха цара и лелош хилча, вай хӀинца цига эшаш дара, хӀунда аьлча маьждигаш вайн долуш ду, динца долу хӀума, морально-нравственный хӀума, цунах дара вайн высшей степени хила деза. И параллельно с этим цунца цара вай Ӏадаташца, вай амаршца, вай деш долу, вай культурный хӀуманаш ду, и дӀадохуш бу уьш. И мода, хьало вай зуда ялорай, кхидарай, важдарай, и цхьацца йолу вай йолу национальный традици, уьш дӀа а йохуш, вай гӀазкхашца царах тардеш, я кхечахь тардеш, иза хьанна тохар дуй, иза нийса дац, иза цо чекхдер дан аьлла хеташ вац со. Чекхдала мега церан иза, хӀара дукха да, иза чӀогӀа нийса хӀума дац. Хьало, нускала иштта ду, важа иза ду, ялийнарг хьалха гучу волуш, цхьа хӀуманаш ду-кх. И хӀуманаш гойту цигара, хьа. Иза пропаганда ю цара лелош дара, иза хӀун ду аьлча лелош дара. Вы там, хьалха цара олу-кх, вы там дикари, мы вас научим. ХӀокхара шаьш дикари, они хотели нас научить. Хетий? Да. Шаьш вот появились несколько, там, сот, 200, 300, 500 лет максимум. А мы там тысячелетиями, тысячелетиями дуьненна даьхна, лелла, вайн Ӏадаташ долуш, вайн амалш йолуш, вайн гӀиллакх долуш, вайн гӀуллакх долуш, массо а вайн гӀиллакхаш юкъера хӀуманаш дохо гӀерташ хӀума ду цара лелош долуш. ХӀора пачхьалкха, хӀора халкъо шен долу хӀума, процесс эволюции. Процесс эволюции хӀун деш, тахана долу, хана долу, цхьацца керла хӀума, хьуна марг аьлла оттача, цунах хӀун дан деза аьлла, кхечу агӀор, цунах дан тарвала гӀерташ, хӀара чехка муха доккхур ду аьлла хӀуманаш дуй, хӀара дича мел хӀума дац аьлла, хьан Ӏадат шайн, хьан гӀуллакх дан дехьа а ца волуш, и гӀуллакх дан а деш, дӀаваха еза аьлла, иштта амалш ма юй вай, массерах, хьаеана юкъаш, тысячелетиями. А ершанца, аша лелош дара, иза нийса дац, аша лелош иштта нийса дац, иза ду, вож ду, какие там другие мероприятия культурные, хӀара вводить деш хилча, новые, керла дерш дуй. И притом они вводят их, не наш народ это вводит, народ, халкъо. А нам это вводит Москва. Вот в чём дело. И нам это вводит Кремль. Это. То есть, с одной стороны, маьждигаш деш, иза дика ду, вайн дика ду, использовать надо. С другой стороны, надо сейчас вож хӀума дуй, оьшуш долу хӀума дуй, и промышленность, и другие все вещи, вернуть нашу легитимную власть там, и ду вайн эшаш дар. А буьйцуш болу нах буй, кхуза бола а белла, сейчас помощник вуьйцуш хилла аьлла. А вуьйцуш вара, мила вара? Закаев вара, Кутаев, бу-кх уьш, арахь шаьш Ӏаьдале гӀур бу аьлла лелаш болу нах. ХӀокхара дуьйцуш дара, вай халкъаца бала болуш хӀума ду моьттуш вац со. ХӀорш цхьана хӀума, цхьана агӀора вай ас халкъ тӀелаьцна долу декларацию тӀелаьцна 90-м году. Халкъо гула а делла, дерриг дуьнен тӀера хӀора эзар стагера цхьацца векал волуш хьа а баьхкина, цара Ӏа а хиъна, хӀара иштта а ду аьлла, тӀеэцна долу бух буй, цу тӀера дӀа а бойла, лелаш бу. ХӀинца цхьа в составе России ду тхо аьлла лелаш бара, Закаев массара а хенахь, в составе России, в составе России, в составе России ду цо хьадеана. ХӀинца тӀаккха юхал со бусалба дин дуьхьал ву аьлла бохуш, 2007 году. Иза тӀеэцна 10 шо даьлча, теперь со бусалба ву аьлла, цу тӀе а ваьлла. В общем, цара лелош дара гур дац, то они, значит, да, Горская республика, то другое, то это, и вайн Чеченская республика, Ичкерия, ца олуш. Гуттар цунах хьал буйн цӀе ю, и санна цунах вагар кхераш, лелаш барш. ХӀинца тӀаьхьа Чеченская республика Ичкерия аьлла болабеллаш. ХӀокхеран цунца хӀун бала бу, мичара буьйр бу кхара, хӀун дуьйцу? Хиллехь даже хьалха. Даже уже 2005 году, шестом году хӀеттуьйна тхуна пачхьалкх признать е ца оьшу, оьшуш дац аьлла нах ма бохуш. Цундела нахана хаьа, дас кхара шайга а аьлла ас, ма леладе хӀуманаш аьлла, аьлча а ерш геттара чӀогӀа боккхий хьаькамаш хуьлу дерриг дуьненахь хьалха. Ерш санна оха дуьнен тӀе ара а бевлла, гӀовгӀа еш лелаш ма бу дерриг дуьнен тӀехь, ерриг Африкера, Азера, Америкера нах бу. ХӀокхаьрга цхьа жимма юха ара а бевлла, кхаьчна цхьанах къамел дан, гӀазкхаша помогать деш цара тӀаьхьа яьккхина шайн телевидение, варш хӀума ю церан, цара лелош дар. Цара лелош дар чекхдер долуш хӀумаш дац. В конечном итоге цара моттуш дар чекхдер дац. В конечном итоге цигара Кадыров цара хӀокхаьрга дарж хьа а лур дац. Я Путинна, я кхарна а хьа а лур дац. И иза лело бала, хӀара вала. Нагахь санна они там могут сами что-то производить, но на самом деле вай халкъана и дерриг хӀума хийца а делла, вай халкъ бина сацам бу цу хенахь. Цу бух тӀе вай ца догӀий, вай положение масса агӀор дуьнен тӀе низамца цу бух тӀе вай ца догӀий, вай гӀуллакх нийслур дац аьлла. Оцу сацам тӀехь, оцу вай тӀеэцначу конституци тӀехь, цу тӀехь латта дезаш хӀума ду вай дуьйцуш дар. Оцу тӀехь ца лаьтта гӀуллакх хир дац. ХӀокхаьрга кху арахь шайна эшаш куьг лаьцна, цу агӀор буггаш, цкъа фанаташ бу олий, и дуьйцу цара, тӀаккха демократаш бу, тӀаккха и дуьйцу цара, хӀинца кхо демократаш бу аьлла, ас уже аьлла, ас масийттаза, но Европарламентехь кхечанхьа хьала, Осло, Швейцари, Швеция, кхечанхьа дӀабахча. Шу мила ду, вы демократы аьлча, мы демократы олу кхара. А буха хьало яздина кехат ду кхара, что мы, значит, на 2002 год, где ислам является основным законом и сунна аьлла, и яздина. И Закаев подпись еш. Иштта артисташ бу-кх, доцца дича. Да. А иза хилча, охарна вуьйш, массо а хууш ма бу, и нах буй, аз вуьйш болу. Украинера, кхешан, ох арахь бар, массо а цара дича хууш ма бу. Просто игра идёт, игра. Нам поэтому надо оцара дича нах, цунна терго ца еш, вай оцу бух тӀе отта деза, вай отта деза ала, цара теша ма теша. Царах тешам бац шуна, хӀунда бац аьлча, цара хӀеттийна хьадеана хӀума ду шуна. ХӀеттийна лелош хӀума ду цара лелош дерг. В 2004 году, пятом, шестом, седьмом, цул тӀаьхьа в девятом году цара хьан мел дахьаш, арахь цара тӀе мел эцна долу документаш дуй? Ас буй. Массо а вай состав России даьлла ду-кх. ТӀеяздина цхьа хуьлу, а дуьза юкъе, а цу бохуш дар, хӀунда оцу юкъе дар хьадаккхал аьлла, хьан юкъе хьадаьккхича, дерриг вай состав России аьлла ду-кх. Хьан эцал любой чу, хӀара ду аьлла документ. Хьан гучуваккхал, мила а цара хьан гучуваккхий, ишим шаьш гучубовла боьхуш бац, иш боьху, гучубевлла къамел дича а цара дан къамел дац, цхьаъ ме, а шайн мохк хан боьхкина, шайн халкъе сацам хӀунда боьхкина аьлла ме, цара кхин дан къамел дац оха нах. Хьан иза иштта ду аьлла дуьйцуш волу церан, цара нисъелла, Ӏадилал цара иштта дац аьлча. Иштта ма ду цара динарг. ТӀаккха цу тӀаьхьа дуьйла лелаш ду шу, вуьйш а. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Ахка, Ӏа ма аллара, да, чекхдеза, Дальний Восток, кхидер, вордар элар-кх Ӏа. Иза хила мегаш ду, иза хуьлахь, ца хуьлахь, муха а далахь, ах Запад ю, хӀара кхин мохь чӀогӀа ю. Аша иза цигахь президент хезачул тӀаьхьа Америка дуй. Аша юха цхьаьна тохабала мегаш бу. ТӀаккха оккха мила вара, Зеленский аьлла, хӀума Зеленскийс аьллара, Трампица къамел дина, цо аьлларг бакъ далахь. Цо Трампе аьлла, кханца ваханчу хенахь цига цхьаьна кхаьчча хила мо цо аса. Тхуна я тхо НАТО юкъе дика, юкъе дахкийта, я тхан атомный бомбаш схьало аьлла. Иштта аьлла цара. Хезий хьуна? Хеза, хеза. Хеза. Иза, это говорит о решительности этого. ХӀокхаьргара молла йолу массо а атомный бомбаш кхаьрга йолуш дӀа а яьхна, оха шуна цхьа а агӀора новкъарло а хуьлуьйтург яц, шуна тӀекхетта любой паччахь ара а йоккхург ю, толам а боккхург бу аьлла, Россияс я Америкас, я Англияс, Франция, моьтту суна, цара дош делла, хӀокхара дӀаелла, хӀинца дӀаеллачул тӀаьхьа Россия тӀе а кхетта, цара шалха деш. Давайте, отдавайте нашу. Или, значит, тхо НАТО юкъе диге, иштта тхуна сацабе, или давайте это, атом бомбу восстановить йо шуна. Иштта хӀума ду. Ситуация напряжённая. Мегаш ю, гур ду-кх вайна, со гӀо цунах. Хьовсур ду. Аха, баркалла, Ӏаяд, Дела реза хуьлда. А хӀинца, Ӏаяд, конкретно оьзда гӀуллакх цунах американцаш. И оьзда уже цхьа вырисовываться дина, уже вырисовываться, уже обозначиться дина цо полностью. Китай, Иран, Северная Корея, Россия. Уьш бу шаберш. ТӀаккха Турция теперь, Турция. Турция тоже. Цаьрца ю? Турция, НАТО юкъа яц? НАТО юкъа, сейчас Турция тоже включила сюда. БРИКС. Я БРИКС юкъа, БРИКС юкъа. Иза цхьа анекдот ду-кх, Ӏаяд. Цхьа, иштта цхьа вал, цхьа де тӀекхаьчча хилла цуьнан, цхьа вала везаш, цхьа бахьана хӀоьттина, чӀогӀа Деле деана цо, иштта анекдот ду-кх иза, да, ма валийта ша. Ну ладно, валийтар вац со, хи тӀехь, хи чохь бен валийтар вац со, иштта цхьа хӀума хила. Витана кхин цхьана юкъана цхьа хан елла-кх цунна Дала. ТӀаккха хи мала а ца ваьхьаш, дукха бахкан чӀогӀа ларлуш лелаш хилла, лийчар-м дуьйцуш дац. Хи молуш а жим-жим къулча беш, бен мала а ца молуш леш, тӀаккха цхьана путешествие хилла, корабль тӀехь, йоккха лайнер тӀехь, масийтта эзар саг тӀехь волуш. Цига кхайкхина кхара кхуьнан шен хӀусамнанас вало иштта дуьйдойш аьлла. Хьан ша хи тӀе вала йиш йолуш ма вац аьлла. Вай ша долу адам, короче, хьо цхьаъ бахьанехь долуьйтар ма дац и Дала. Вало, короче, аьлла. ТӀе а ваьлла, вуьйцуш хилла, вуьйцуш йоккха шторм яьлла, айсберг тӀе корабль кхетта, дӀабуд вуьйцуш хилла корабль. ТӀаккха окхо, ну, гӀазкхийн маттахь ду и анекдот. Господи, ну я-то ладно, а эти люди за что, аьлча? Я вас всех 20 лет на этом корабле собирал, аьлла. Цундела цхьацца болчара юха цхьа эр ду суна цунах лаьцна. Но всё равно, хӀинца иштта гулбеш бац теша уьш, ша берш цхьаьний а тӀуьсте хӀума тоха цара. Иза иштта хила мега, гулба мега цара. Гулбен Западо, дуьнено совцийла бацара теша? Гур ду цара, дӀахьовсур ду вай, гӀур ду. Положение иштта ю-кх. Ма гарра. Вай вайн воккхана самхала дезаш, вай вайн хӀума ду, арахь долчунна, цӀахь долчохь, цӀахь барш, цӀахьара халкъ долуш ду вай. ЦӀахь дар халкъ дац, вай арахь паччахь кхолла еза, арабевлла езаш ма бу кху цхьацца барш. Халкъ ша паччахь кхуллуш, Ӏедал кхуллуш, хӀинца цӀахь бен кхуллуш ма дац Ӏедал, выбораш цӀахь бен хуьлуш ма яц. Кху цхьацца барш бара буьйлабелла езаш, кху арахь парламент ю, доизбрать ян еза вайх. ТӀаккха вуьйш ву цу Ӏедал цӀерахь къамелаш дер ду вай, и дуьйцуш лелаш бу. И хӀуманаш сиха дер долуш хӀуманаш дац, хӀунда дац аьлча, дуьнен низамца хьо лелаш ца хилча, закон хӀун ю, право хӀун ю, политика хӀун ю хууш вац аьлла, и положение ма отту. А со стороны и кхеташ барш цара, хӀара лартӀахь бац оха, иштта хӀума дохуш, да. Дала мукъалахь цхьана агӀор дӀанислур ду вай, вай хӀуманах кхеташ хилча. Дагадовлуш хила деза вай, ма, ну, ло, хӀун дан ду, хӀун дича бакъахь хир ду, мича дахча, хӀун лелийча, хӀун аьлча бакъахь хир ду. Харцахь луьйчу волчунна харц ву ала деза, вай эхь хета езаш дац, вай дов дан дезаш дац, оьзда доцу къамелаш дан, хьо харц ву ала деза, хӀокхунах вукхур дац ала деза, хӀокхара дар лелош долу, вай дина хӀума, лелийна хӀума, вай яьккхина йолу конституци, кхидар, вордар, оцу хӀуманахь и хӀун ду ца хууш, иштта тилабелла бу нах. Цундела цунах пока что вай дийна мел ду, вай дӀадуьйцур ду, долу буха а бу, дийца йиш ю вай. Цунах иштта юха ца ийзалуш, хаттар кхидар хилча, вай дуьйцур ду кхара. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Ва алейкум салам, Шарани, Шавик, чу мел веанарг, марша войла. Аша комментарий язъе, шайн хаттарш, аша язйичарна ас дӀадоьшур ду шуна. Кхузахь ду цхьа хаттар, Ӏаяд, Арктика бохучо, и братья Уциевы бохуш берш бацара, оцу Лондонехь байъина хилла болу хилларш. Царех лаьцна, расскажите, пожалуйста, как и за что убили братьев Уциевых, бохуш хаттар ду. Иза уже вай ас дийцира, ас. Дийцира. Они занимались, значит, нашими паспортами. И деньгами, да? И деньгами. Нахар, кхидар, вордар обозначены были деньги наши. Ага. И вай гӀуллакх дӀа ца дахийта, и вай гӀуллакх, пачхьалкх, деньги, паспорта, кхидар, массо а полностью пачхьалкх, все атрибуты, массо а уже оформить лаьцна почти дара вай хӀума, кхетий хьо? И дӀа ца дахийта. Цхьа ши армян ву, армянинаш, цаьрга байийтина цаьрша. И хӀунда байийтина армянашка? Армянаш байийтина, потому что армянашна вайна юкъе, юкъаметтиг йоху, кхетий хьо, муха далахь. Иштта армянаш бу аьлла, вай царна дуьхьал даха. И шаьрга агентура ю цара, де цара армянаш, иш байа цара гӀуллакх ма дацара. Да, да, да. Конкретно расследовать дина, и армян чу буьхкина аьлла хеза суна, и цунах дара, Вийна, и киллер вуй непосредственно, иза цу чохь тюрьма чу хьалаолавелла, вийна аьлча, он повесился. Может быть, да. Эта работа всё равно ахер бу. Бу. То есть там вопрос был не обязательно в Лондоне, без царь, Уциев, братья, могли на любой территории, а то именно там цара и гӀуллакх деш хенахь, и вай полностью уже вай ахчаш копиш ю, пробно, и ша хьаеана яр, паспорташ хьадеана дар, кхидар массо болх беш барш. Понимаете? Да. А они раз и вот это сделали, понимаешь? Иштта ду-кх. Да, там Танкер, паспорта Ичкерии, да, паспорта Ичкерии ду дуьйцуш. Да, да. Паспорт ши, 100 тонн, 100 тонн ахчи, Мюнхене банкехь цхьана церан хранилищехь уьш ду боху, до сих пор аят боху ду, да. Ну, иза-м дуьйцуш ду, дуьйцуш ду, вайн паспорташ ду аьлла ду, иштта ду аьлла. Ну, шайн паспорт ша хар кхечу Ӏордаьхна, оха дохко духуш еза кхуза церан команда. Надо же зарабатывать как-то. Ну, зарабатывать, они зарабатывают себе хороший имидж. В минусном плане. Но тӀехь и имидж вай халкъана цхьа а беш пайда а боцуш. Шаьш иштта катоьхна дӀа а схьа а лелаш бан шаьш чӀогӀа болх бан. Болх ма жук ю, цо бо болх навози. И санна хӀума ду кхалелаш. Именно против нашего государства и против нашего, значит, основы нашего государства чӀагӀйиллина. Цхьаьна болх байта байта аьлла, хьан волу, цхьаьна болх байта аьлла, хьакхайкхина вара хьуна Закаев, лахазара, Гуржера дуьйна хьа. Цунна массо документаш, массо ма кечйийтина цигара, Ванесса Редклифф олуш, ну, ещё. А хьан веначул тӀаьхьа кхин со гучуваьлла вац хьо ни разу. А цул хана, хӀинца гуттар цунах, гуттар дуьнен тӀехь санна хабарш дийцаш лелаш ву. Иза дӀагӀур долуш хӀуманаш дац, иза гуш хӀуманаш ду. Мегар ду, хи мелчо, туьха диъанчо хи мер ду олуш, нохчи киц ду хаьа. Туьха диъанчо хи мер ду. Иза ду, иштта ду. Да. А хӀун дан вайша ма, дӀайоккхий вайша уже? Массо. ХӀа, вайша, всё, вайша эфирехь волу цхьа сахьт дац, цхьа юм активный долу комментарийш язъеш, цхьа интересный хаттарш, цхьа хӀума дац шу. А это самый тоже важный момент, хьан дицделира суна, вай ицлура цхьа минот цара. Тахана 22 октябрь ду вайн, 20, 21 октября, 21 октября, 1999 шара, 99 годе. ГӀали, базар-керти, вай центральный хилла йолу базар-керти, маьждиг-керти, роддом, бераш деш долу больници, автовокзали тоьхна, 400 саг герга лазийна, вийна волуш нах байара цигахь. Оцунах лаьцна хӀинца тахана уже 25 шо хан кхаьчна, и хила четверть века дӀаяьлла цул тӀаьхьа. Оцунах лаьцна и тӀом болалу хан ю, и цунах лаьцна и хьайна хӀун дагадогӀу, хӀун хаьа, цара йина йолу военный преступленешах лаьцна, вайгахь хьатоьхна, Шамановс ша ца тоьхна баьхьара, юха разным, ну, хаьа вайна хӀума цунах лаьцна. Цу дийнахь оцу центральный рынке я роддом, школаш, кхин цхьа чуйиттина цара, да. Иза хууш ду, иштта нах байина цара. Цара лелош дара, цара тӀом, цхьаболчара олу, октябрь баттахь, сентябрь баттахь болабелла и тӀом. Вай массарна хаа деза, и тӀом цара маца болийна аьлча, 17 июля 99-го года болийна цара тӀом. И муха болийна аьлча, ара заседание парламента йолуш, 17 июля дара иза, тхо Ӏаш долуш хенахь оцу Шелковский районехь, цига цхьа депутаташ бара, цхьаъ шиъ вара, да, цу шиъ вара, да, цунна. Иштта тӀаьхьа биссина, чубаьхкира уьш. Уже там доклад хьоьжуш трибуна тӀе цхьа нах бара, цхьаъ шиъ вара массо а къамел деш. ЧубогӀушехь цара сразу трибуна тӀе лаьттачо, ахьа воссал, ахьа воссал, ахьа воссал, срочное сообщение ю аьлла. Ахьа воссий, сан дагадогӀу суна. Ткъа ас дас дӀа а теттина, трибуна тӀе ваьлла, цо элира: «Накъостий, сийсара гӀазкхаш чубаьхкина шуна. Полным ходом танкаш, БТР-аш, кхера чубаьхкина, йолуш йолу кашара, кхечу наха бежана, кхера лоцуш, шайн дерриг эскар хьан чу а даьлла, тӀом дӀаболабелла шуна, и тахана кхуза хьадахка, аьтту а боцуш, мелла а иштта, разными царна гучу ца долу гӀерташ, иштта хьакхаьчна ду шуна положение. Это было 17 июля 99-го года. Июль. А это уже октябрь. А цул тӀаьхьа бен, Дарам тоьхна, цул тӀаьхьа бен, 6 августа бен Басаева, суьйлий церан хьалхабевлла нах буй, вай долча а баьхкина цара. Хачалаев, кхиберш, вуьйш, уьш массо а гула а бина. Цара и шайн цигахь уьш байъаш нах бу, тхуна накъост де аьлла, цига и заманить бина бара, Басаев, кхиберш заманить бина бара. Цара дуьйла аьлла. Цара цхьаьна чу бахана бара уьш цига, хетий хьо? Цига чу бахана цига вай, цара дӀа ма кхаьччахь, цара, как говорится, и тийша болх бина, гӀалаш ма-аллара, и эти попались на этом. Так, они этим самым объявили, что якобы вай чу а дахана, и тӀом болабелла аьлла. А и тӀом болабелла уже 17 июля бара уьш хьа а баьхкина, дукха а бевлла, цигара пушкаш чу а етташ, кеманаш чу а яхкаш, уже болабелла, тӀом лаьа хьабохуш бара. А цара чу еттар, это как раз продолжение было 21 октября 99-го года, продолжение яра аса ала гӀерташ. Да, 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 я нийса боху. Да, цундела ахара Басаев напал на Дагестан, поэтому мы вошли в... Цара, как будто бы Басаев напал. Басаев нападать деш дацара иза. Басаев, хӀокхара бахка а баьхкина, шайна гӀазкхий тӀелетташ бу аьлла. Хьал Цумадинский, Ботлих цхьа районаш ю цигахь. Цигахь и положение цунна царна дуьхьал тоха, дуьхьал лата, иштта накъост де аьлла, цига вала, чу бахана бара вай. Добровольцы. Иза кхиберш, иштта дара. Добровольцы. Цига йолуш хенахь цига бахийта, иштта ца бахийта лууш, дуьхьал бевлла нах бара, президент дуьхьал вара, парламент дуьхьал яра. ТӀаккха цара элира, тхо добровольцы ду, хӀокхара тхоьга дуьйла аьлла, аш бу гулбеллера цига. Цундела дахна тхо, цундела доьлху тхо аьлла, иштта чу бахана бара уьш ала гӀерта со. Цига чу даха деза, обязательно цига хила деза, и ца хилча сайн должность ас дӀа а йоккху, я ухожу с должности аьлла, выступать деш Закаев вара. А, вара, вара, ву бара. Вара. Ша даже должность министр культуры ма вара из, да? А цуьнан штаб ма яц? Чу ваьлча, и къамел деш вара. А из чу бахча чу ца вахара, и хӀумаш лелош нах бохуш ала гӀерта со. И хӀумаш цара лелош шайна моьттура, дог дерш ца кхеташ, цхьа цунна дуккха латтош дара аьлла хетара цу хенахь. А кино, дин де мел дела, хан мел яла хьагуш дара, укхара лелош дара, специально лелош хӀумаш ду. Цхьаммо куьг лаьцна лелош санна хӀумаш ду деррига. Вай цу вайнах Министерство культуры цхьана театр чохь ю баьрх, пока временный, цу чохь цхьана штаб ю баьрх, хин Дагестане дӀабевлла, гӀо деш уьш организовывать беш Закаев ши штаб йина цигахь. Всячески помогал. Дуй? Нет, из, дин даржеш, вот. Да, я помогал, не помогал, это я сейчас точно не знаю. Алло, ну, конституция хийца еза аьлла, шариатский конституция нести аьлла. Цунна из вносить деш, цунна инициатор и новую конституцию шариатский ерга аьлла. Оцу театр чу ерриг штаб йиллина Ӏаш вара из, хетий? ХӀора кӀиран выступать деш, ер иштта ду, вуьшта ду олуш. Халкъе хаьтта хӀума а дацара. Машалла. Лелаш цу хенахь, да? Машалла. Машалла. Ну, дин даржеш. Цхьана хӀуманна вайн пайдахь дар хила мега, дуьйцуш дика хила мега аьлла хетара цу хенахь. Хетий? Западо оцу дура ая, дукха хӀума дара цу хенахь. Аслан. Оху чохь ву со, оху, Телеграм чохь. Телеграм чохь, Муслим. Хьо къамел дан лууш ву я вац, вопрос. А вист мегар дарий, Ӏая? Мегар ду, хьо мила ву ал? Всё. Сан Муслим ву, ассаламу алейкум, буьйса кхела. Ва алейкум салам, дукха. Мегар ду. Цхьа хаттарш дара сан хьоьга, Аслани, вайн дай йиш елахь, жоьпаш дала. Вал, хьа, вал, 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 давай. Закаевс чу даха деза бара цига Дагестане, я даха мегар ду бара, муха вайза бара? Ас уже дӀаэлира, хьуна ца хезира. Чу даха деза аьлла, хьалхаваьлла, Цу гӀуллакхана даже ша ца доьлхехь, ас сайн дарж ахьа дулла чу даха деза боху, чу гӀерташ вара. Масхадов, со, кхиберш оцу чу долуш цхьа госкомитет чу. А тӀаккха Удугов вай, Березовский старый, цхьа къайлаха бепс беш, ахчанаш луш, и массари дӀабуьйлура дарий. Иза, хӀинца Ӏа дуьйцуш дерг суна хезна дац, хӀун ахча луш ву, хӀун дан, муха дӀадолу. ХӀун Березовскийс, хӀун ю, Удуговна 2 миллион луш. А, и хӀуманаш-м леладора цара, Березовский. Цо хьало цхьанхьа цига Водой, Россия яхъешна, шай стаг генерал валахь, полковник валахь, вай долчохь цхьаъ вадийча цунах и оплачивать деш. Вайнчара буй, вайнчара цхьа мелла а лачкъийча и оплачивать деш лелаш Березовский вара. То есть они делали, как будто тӀом боцуш санна, что у нас киднаппинг йолуш санна, и хӀума леладора. Иза муха дара аьлча, цунца бартахь, цо лелайойла хууш, цунна дуьхьал гуьтта чӀогӀа дуьхьал вала Масхадов вара. Я помню, как сейчас, алло, инаугурация дахча, Али Алиев воккха вара. Цунна инаугурация йолуш Баку ваханера, со Асланца кхетта, ялх саг вара кхо. Цигахьа даже Березовский цига гучуваьлча, цунна чӀогӀа реза воцуш вара Аслан Масхадов, алла цо. Цо и хӀума леладо дела. Это иштта хӀума дара. И хӀун даха? ТӀаккха цуьнгара ахча хӀунда эцна, хӀара хӀун дош къайлаха лелош стаг аьлла, хӀума ала йиш яцара цаьрга? Ну, Березовский Путин команде вайн хушри. Ну, иза хаттар, это какой из моду. Ал, вот хаттар да, вот от Закаев тысячу раз, миллион раз оху чохь выступать деш, цхьа суна гучуваьлла вац, соьца къамел дина вац, цхьа, шен гӀуллакх лелош, а муха хотту цуьнга? Цундела ас хьоьга кхечара дӀаволу, хӀара ду лелийна. ХӀара документаш ду, хӀара ду, хӀара ду, хьарал цара лелош дара, гой шуна. Иза суна оьшуш дац, кхара нахана яра гайта, я бу хӀара бу шуна аьлла, кхара лелош дара, цхьа харц вуй шуна аьлла, дӀагайтарх бен, цаьрга хӀун хоттур ду хатта? Березовский, а муха хоттур? ДӀаболу, къайлаха бина берча ма буьйцу, я суна вайн чу бахча хенахь, Березовский, важа мила вара муьжги, Степашин, цаьрца къайлаха барт беш Удуговс, цаьрга телефонаш етташ хӀара, хӀун вара, Удугов ваха а ваьлла, набахти чу кхосса везаш, цхьа муха маса вуш, муха дитира вай дита? Ну, а хьадисарехь хьуна массо а хуучохь тера ду, но иза иштта дацара. И тӀом чу бара, церан шайн план йолуш дара. Удугов хилча, Удуговс а, массо а вай ворхӀе да хилча, шайн план яра, гӀазкхий и тӀом чу бан. ХӀун дара аьлча, церан дӀадулийна, бух биллина, церан программа яра экспансия. По захвату хьалха Совет Союз йохочу хенахь, цара тӀе аьлла, тӀеэцна хӀума дара цара къайлаха. Ельцина цара. О, значит, возврате всех территорий бывшего Советского Союза под власть России. Хьалха и Совет Союз йохушна и путч яьлча хенахь, Ельцин даже ара а ваьлла цу хенахь указ даьккхира, все министерства Совета Союза мне подчиняются, шен кӀелхьийтина цо уьш. А цунна реза боцуша вукхара массо а пачхьалкхаш, Совет Союз хиларш. Иш реза боцуш, иш реза ца хилар цо лелачунна. Цунде развал Совета Союза произошёл, но и развал еш хенахь, и процесс развала, процесс развала. По закону ца хуьлуьйтуш, цо управлять деш хилар. А управлять муха хилар? Цхьайолу пачхьалкхаш, республикаш, яхьъян цо шен куьйга кӀел хӀоттийра бакъо йоццушехь. Допустим, вот эти все республики, которые стали союзными, допустим, Калмыкия, Татарстан, Якутия, кхеш, они все стали союзными в Советский Союз йолчу хенахь. А потом и дӀайохийна цара, цигахь бехаш болу коммунистический руководитель буй хьалха хиларш. Цара иза хийца ма деллинехь Советский Союзе, церан статус хийцаелча, церан керла уровень статус хилча, оцу халкъаша шайн выборашна керла Ӏедал хаза дезаш бараш. Цаьрга и хаза а ца хоржуьйтуш цаьрга. Ельцина цара и хьалха болу коммунисташ бу, цаьрца барт в 92-м году, 31 марта, объявили о создании Российской Федерации России и захватили 15 республик, новых государств, которые образовались после развала Советского Союза, кроме нашей. Потому что мы уже в Совет Союз, да, вай йо чекхдаьккхина дац вай. Кроме этого, важа республикаш, которые были, скажем, Азербайджане, Узбекистане, Грузии, барш. Ещё цара дашайн дакъалихайтар хетё. То есть получилось так, что вот такой ход пошёл. Но независимо от этого, этот уже планировал разойтись, чтобы потом сойтись. У них был план экспансии, военная экспансия по захвату. Поэтому они пошли нападать на нас, потому что мы создали свою республику. Впервые они на нас напали. Иштта хьадогӀуш ду, на нас, потом на Грузию, Украина, дальше Беларуси, хьадогӀуш ду. Там ни Удугов, ни этот, ни Басаев там не играли никакую роль. У них и хӀума дара цара лелийна. И им ещё в этом вопросе помогал Запад, думая, говоря, что они скоро станут демократическими. Никакой там не было, это была империя, и цига баьхнарш бари, которые в Советском Союзе сидели, это все были имперцы. И дус. Там, может быть, он где-то в чём-то содействовал, Удугов или другой, в чём-то там, казалось, там, как говорится, подмахивал им чем-то там, говорил хорошо, то всё. А на самом деле хилар иштта дара, Муслим. Ая, цхьана хӀуманах кхета цо. Закаев бехке волуш, Удугов, Березовский уьш бехке болуш муха нисло иза? Чу кхойкхуш дӀадугӀалайна, Удугов хилча, Березовский, Степашин хилча, Закаев, бан мегар бу шуна дӀагӀо аьлла, иза тӀе аьлла цо, ша бехк, болу бехк кхойкхург бу вукхеран бац. Ой, вукхеран хӀума бац бехк. Хьан аьлла церан бехк бац аьлла? Церан бехк бу, церан бехк бу, потому что церан бехк хилар ца дуьйцу ас. Окхана церачул со окхана бац бехк, цхьатера бу окхеран бехк, хетий? ХӀунда аьлча, окхана цара оцу гӀазкхаша лелош долу хӀума дуй, и поддакивать деш. Цара дийцчунна, хьало вай пачхьалкх кхоьллина хилча, вай пачхьалкх йолуш ма яра, кхолла а кхоьллина по всем международным правам, как, допустим, все республики Советского Союза, как Украина, Армения, Казахстан, царел хьалха даже кечйина массо атрибут йолуш ма дара вай Советский Союз, ара ма даьллинехь, мы приняли свою конституцию. Сабаде. Хьо хууш хилча, соьга дӀа олий те, или ты будешь рассказывать? Давай одно из двух. Ага, иза иштта хилча, тӀаккха хӀорш вайн тӀом бахьаш цӀа 2004 чу баьхкичул тӀаьхьа. ТӀаккха Хасавюрт соглашение подписать дина, и гӀазкхий ара а бевлла. Цул тӀаьхьа ара а ваьлла, Закаев цига къамел дира, тхо тхайн пачхьалкх признавать де бохуш дац. Мы не за то, чтобы признали наше государство как суверенное государство. И къамел хезар ю хьуна? И вара хьо первый къамел динарг цу хенахь. А цул тӀаьхьа цара вукху кхелар дийла, вукхар дийла, мы пойдём на, хӀун яхьар, впервые мы пойдём на христиан, там, пойдём не как там крестовый поход, впервые мы пойдём на, хӀун яхьар, цо шен тӀе доцург. А? Мы пойдём на кафиров. Ну да, иза дара цо дийцинарг, просто я не говорю это слово. Хетий? И хӀумаш дуьйцуш бара. ТӀаккха охьа и дуьйцуш хилча, ерш хӀун дуьйцуш бара, кхеран хӀун кхетам бара, мичара дара дуьйцуш дара, да. Хьало хӀун яхьар, хьан веана, хьало хӀотта вуй, иза бен вац цо алар дан деза, иза важа дуьйцуш бара. А вайн пачхьалкх муха дӀа а баьхкина, оьшуш бац вайна иза. Кхин пачхьалкх кхолла еза вай. Вот в 99-м году полностью еррига оцу массо а хӀуманна вай шариатский правление указ даьккхина аьлла, и мило, и Масхадов цунна тӀаьхьа а ваьлла, цунна тӀаьхьа а ваьлла, цунна тӀаьхьа лелаш ву аьлла, суна соьга ала аьлла, со цига вогӀу дахьаш, лелаш барх и проект указа буйна а долуш, цуьнан куьг яздайта аьлча. Аша хӀун леладо аьлча, къамел дича, иза дан деза, важа дан деза аьлла, и лелаш. И Закаев вара. ТӀаккха тӀехула тӀе шен штабе, театре, цу штаб иллина, хӀора кӀиран выступать деш, хӀора дин, важа дин, важа дин, ох, вот такой принимаем это, хӀора кӀиран выступать деш вара. Цигахь, со а вара, соьца болу депутаташ бара, когда мы собирались. Кхунах вахур дац аьлла, цунна цаьрца объяснить, цу чуьра араваьлла дӀавахана со а вара, пхоьазза болу цхьа накъостий бара. Ма дийца, хӀуманаш шуна хи доцу, ма дийца, хӀуна вайн зуламех дац аьлла. Иштта дара хьо, Муслим, со хьо гӀоза ца вевза, хьо мичахь Ӏаш ву? Со Германехь ву. Германехь ву. Делахь, дӀадаьлларш дуккха хӀумаш массеран бехкаш ца вигира вай, массо а ма хилира, нахана тӀе бала бен йира цул тӀаьхьа. Тахана тӀехь лаьтташ бала бара вай, кегий нах Украина бахьара дӀакхоьхьуш бу, дӀахьовсуш бу. ТӀаккха Россия мера шу бохкина кегий нах бу вай эзарнашкахь. Но Сирия иштта биттина зударий, бераш бу вай, вайн къоман боцурш. Досахь, оцу шарахь хӀара аьллера, вукху шарахь важа аьллера бохуш, къийса ца луш цхьа коалици йина, союз йина, цхьа хӀума далур дацара теша? Цхьа мур безаш вайн, Муслим. Хьалха санна, жуба тардовла. А, Муслим. Хьо аз вай бехк ма биллахь, Муслим. А? Вайша ма эрне къамел дича, эрне ма хуьлий иза. Ас хьоьга аьллара, хӀокху чу ас дӀадийцинарг цхьаъ ду. Вай коалици йойла дац, вай общественная организация яц. Вай коалиция ма гӀуьртахь, хӀинца Ӏа бохучу агӀора, мы возвращаемся в 90-м году, когда мы создавали свой съезд. Мы уже создали своё государство, и у нас есть все органы, структуры власти, у нас государство. У нас есть государственные структуры власти, и есть люди, которые из этой власти и которые стоят на этой позиции. Ты хочешь, чтобы мы объединились с теми, которые тогда говорили, что надо, значит, создать шариатское государство, или с теми, которые говорят, мы в составе России, документ, и отцу закаявшие. А жил-то ты есть в 2001 году, в втором году, 2 декабря в Копенгагене документ, что мы являемся частью. А? А хезна, а ма дийца боху ас хьоьга, хӀун ду ахь дуьйцуш дерг? Хьо я кхеташ вац? Ас боху, нах боху, ду, украинский СМИ еш, конференцияс. Даиман вовшийн къийсалуш, вовшийн цхьаъ лоруш, къийсалуш, хьажал ца, хьан дуьйцуш дерг дуй, хьан дуьйцуш ду, хьо нах, хьо тӀаьхьакхуьуш валахь, а решение яккхахь кхунах хӀун до вай? Хьан давай, хьо Муслим юхе а волий, а кхунах деш къастаде вай тӀаккха. Посторонний саг ма хилахь хьо, хьала вала ваьлла, посторонний саг къамел ма де хьан тӀаккха. Давай решим, как решим? Вац тӀаккха, хӀун до вай? А вай паччахь дӀа а яьккхи, яц али вай. Вай Ӏедал дац. Хьо ву-кх и дуьйцуш верг. Вай паччахь, собар е, ну, и ца, собар, къамел деш хила долу цхьа. Вай паччахь йоцуш санна, а къамел деш муха ду? Паччахь те дӀаяьккхина йолу шен территори ю тахана дӀаяьккхина йолу, и хьаяьккхича, тӀом деш ма буй, дарш буй, украинцаш. Нет, это не наша территория, аьлча, Ӏахетча, дӀа ма долу ас. Вай бух тӀе дӀа а девлла, давай вай коалиция, туда общественные организации е аьлча, хӀун хуьлу цунах? Как это будет? Вай Ӏедал цӀарах, вай махка цӀарах, вай пачхьалкх цӀарах къамел дан дезий вай, я ца деза, оха дуьнен тӀехь? Оцу бух тӀехь, цу тӀехь оьттина къамел бен вай дойла ма яц, нагахь санна вай пачхьалкх вай ларъян гӀерташ валахь. Цу тӀехь оьттина бен. Кхетий хьо? А цу тӀехь цо коалиция еза аьлла, окхара мел лелаш болу я нах бу, которые пришли сюда, беженцы. Они же не члены правительства, они должны поддерживать наше правительство, в какой бы форме им мел хилча, поддерживать, чтобы признали нас, вот как Украина признала, и другие, и другие, цу тӀехь болх байтач. Нет, тхо Ӏедал ду, зак Ӏедал ву, вуьйш Ӏедал бу, вуьйш Ӏедал бу, аша арабевллерш бу. ТӀаккха хьо хӀун коалиция вал кхунах, Муслим? Вай украинец признать ма дина вай иштта долуш, вай хьал иштта долуш, цара признать ца ди вай. А кхидӀа дуьйцу, я тебе одно говорю, а кхин другое дуьйцу. Хьан дина признать? Вай, хьо кхеташ, хьан дийцина, хьо кхеташ вац а дӀадуьйцуш. Ас хьоьга дуьйцуш дара, хӀун дуй? ХӀун барт, какой коалиция? Вот хеташ муха ю коалиция? Вот. Как вот это? Коалиция, ас хьоьга дӀа, бывает только коалиция, может быть, равных государств коалиция, да? Государств коалиция делать. Или какие коалиции, какие-то общественные организации. А мы, кто мы? Государство у нас есть? Или мы общественная организация, как в 91-м году, то есть в 90-м году? А Аллах сон жоп ло а? Не, ас хьайн делча жоп ло а, сабур яца. А хьайн хаьттинчо жоп ло а, шен хӀума ца. Ас дуьйцучо ла ца довш, хьан эдиг дуьйцуш ма ву. Суна дуккхаза ма хезна дуьйцуш. Хьо хезча, хьо хезме, суна гина вац, кхетий хьо. Я хезна а вац, хьайн юьхь-сибат гойтуш вац хьо. Кхетий хьо? Вай, уьш чӀогӀа хьуна ган лууш делахь, телефон чохь гойтур ву со. Со къамел ца деш, гойтур ву аьлла, суна хьуна, суна го а хьан деш долу къамел ма ду ас дуьйцуш, суна ца эша хьан юьхь-сибат ца. Ас хетта, со хьоьга юьхь-сибат дӀа а гойтуш. Дитахь дӀа, ас дӀадуьйцу хьоьга хаттар ду, ас динчу. Кхоьллина ю, кхоьллина ю, кхоьллина яц, цхьаммо ма ца боху, я, цхьаммо ма ца боху, кхоьллина яц. Хьо сел ас хьан хаьттачунна ахь жоп хӀунда ца ло, хатта ас, Муслим. Сан хаттар дай хьоьга дина долу хаттар. Цунна жоп хӀунда ца ло? А? Вай хьалхара аш, вай мохк паргӀат баккхар ю. Ас хьоьга хаьттачунна, ас хаьттачунна жоп хӀунда ца ло? Цунна кхидара ма дийца вайша мо. Вайн хан ма яц дийца. Ас хаьттачунна ахь жоп хӀунда ца ло? Хьан и лу, хьан и дала дацахь тӀаккха, дита вай къамел, хьан къамел дитахь тӀаккха. Хьан ойла е, хьан дуьйцу хьо, ду хьажа. Ая, кицдало меги цхьа. Ца мега цхьа кицдало, ца мега, ца оьшу. Ая, цхьа ма летас, бандела. Вай лелош дерг тенах тера ду хаьий? Иза хьан хетарехь, Закаевский къамелаш деш ву, тайна тӀевалпаш къамел ду кху дуьйцуш дерг. Я так понимаю его, Муслим. Да, иштта-м, Закаев. Аш шига дӀахаьттина долу хӀума дуй, хӀара окхунах иштта ду аьлла. ХӀара кхечу Ӏекъанца вала гӀерташ. Хьуна ас цуьнга хотту, ас кхунна ас жоп ло, ас шега ас дӀахаьттина хатта, жоп ца ло. ХӀун а дина иштта вирзина, иштта вирзина Ӏаш ву. Кхунна сибат ца де суна, я говорю, иза вуьйш ма вац хьо цхьаннена, официально вац хьо, умный, умничать, хьан дина шулх ма ца волу, хьан гуча а вале, хьо и дийца гӀерташ вале, хьан юьхь-сибат гайти, давай будем участвовать, и ала гӀерта со, ас гучу вер волуш вац, хьан гучу а ву. Кицдалой, кхидӀа дийцай, хьекъалчо вена, къамелаш эшаш дац вайн. Цунах вайн пайда эцар бац ала гӀерта со, къамелаш эшаш дац вайн. Иза тахана и хьоьга деш долу къамел коалици е бохуш йолу. И Закаевга дан йиш йолуш ма ву и къамел. Закаев кхуза веана ца деш. Окхаза танкер бохучо хоьтту, Аят какую должность занимал во время Ичкерии? Аят, хьан Къурбанца кхунна жоп лур дара со. Ну, во время Ичкерии. Давай ты, Аят, ага. Давай. Ну, во время Ичкерии я был вначале депутатом парламента, потом меня избрали председатель комитета, потом я был избран зампредседателя парламента, а потом председатель парламента с 93-го по 97-й год, по март я был. А во время войны первой я был первый заместитель председателя комитета обороны республики. Вот чем я занимался. Иза. Мила, мила. Танкер бохуш ник йолу шу кхара. Ну, окху чохь, TikTok чохь вуй, TikTok чохь. Так, кхузахь комментареш яздина шорта. Давай, давай, давай. Сейчас я хьалхаваьлла ву. Ну, кхара яздина. Ассаламу алейкум, суна видео косич гина, как просили помощь у чеченцев дагестанские люди. Бо Абдуллас, Абдул, Дела реза хуьлда, как раз вай йийцина теман боху цо иза, то, что вайн Дагестане Басаев гӀо дан царна вахар дуй, добровольцы. Да, да. Telegram цӀе муха ю, бо Низамс, президиум правительства юй, Аят, Телеграме? Да, президиум правительства ЧРИ. ЧРИ, президиум правительства. Информационно-аналитический центр, президиум правительства. ИАЦ, президиум правительства ЧРИ. Хезарий, Низам? Информационно-аналитический центр, ИАЦ, президиум правительства ЧРИ. То есть ИАЦ, это значит информационно-аналитический центр. Коротко ИАЦ, президиум правительства ЧРИ. Да. Так. Самадияр, кхузахь. Иштта я хӀуманаш со, оцу нахе хӀинца и къамел дина волу стаг вуй, цо дуьйцуш дара. Цхьа а хӀуманна бала болуш стаг вац, я цхьана хӀуманна тӀехь лаьтташ ву, кхетий, вот так вот. ДӀадуьйцучохь жоп дала дац суна, кхетий. Шена луур дара кица дало, кхидара. Иштта несерьёзный къамелаш деш гӀуллакх ма ца гӀо цунах. Вай дуьйцуш дара, кхеташ вац коалиция, я гӀерта, зе, важа. Хаттар далахь, давай, Аслан, давай. Вопрос Аяду, Эд Мамедов. После деоккупации Ичкерии правозащитник может выдвигаться депутатом, боху Аят? Как? Правозащитник может выдвигаться депутатом? Как? Я тоже. Может, любой может, любой человек. Любой может выдвигаться, любой человек может. Да. В принципе, нет. Если не подпадает под люстрацию, под закон о люстрации. Да, да, может любой. Вопрос меня так волнует: экономическая сторона Чечни, боху, потом образование. Ну, это так. Такой вопрос, да, это просто что это комментарий. Что нужно предпринять для развития нашей экономики, туда-сюда, бохуш. Цхьа отвлекающий хӀумаш дуьйцу, дола хьал ца дуьйцу. Да, да, конкретно хӀума вай, у нас нет, собственно говоря, окхар отвлекающих, къамел дича сац и дийца важай. Надо отвечать, кхара хаьттинчо жоп дича, шайн хаьттачунна юха жоп дала деза, хаа деза, а окхунна дала ца лууш, кхидара дийца гӀерта. Эти фокусы мы знаем давно уже, иштта хӀумаш даш. Да, да. Цигахь муха лаьтта, юха-юха дуьйцу и накъост со, вайш ву, мне тоже, мы с ним общались. Мила? Муслим? И къамел динарг. Цара хӀинца и воцучу кхечара, и как будто и цхьа хӀума доцуш санна, то, что Ичкери сдать яра, России часть ю алара, хӀума доцуш санна, давайте барт бе олу. Ас боккха Закаевца, со общественник ву, ас боккха Закаевца барт. При условии детектор лжи тӀе, и чекхволе соьца цхьаьна, тӀаккха ас цуьнца цхьаьна коалици юха сай, вообще сай правозащитная организация. Ну, понятно, понятно. Цара дуьйцуш дара, цара дуьйцуш дара, хӀун ду аьлча, цара хаттар ас дина цхьаъ. У меня один вопрос к ним. Какой барт? Аша мохк хӀун буьхкун, вай халкъ хӀун дуьхкун? Иза бен барт бац цара, цул тӀаьхьа дер ду-кх ас къамел. Цара вай мохк буьхкун, вай халкъ дуьхкун, халкъо тӀеэцна болу сацам буьхкун. Иза хӀун леладо цара? Вот и всё. Коалици прокурорца цхьаьна мегаш ю бац со. Коалици шайн луъучу агӀор е, шайн коалици лелаш ма бу уьш. Бу дера, шам, ма кхаьк маш хир дац. На самом деле, хӀинца тахана цхьа хӀума дац, олу цхьацца болчара хӀинца дела, цхьацца болчара ца кхеташ а, Аят, Закаевн тӀе а таж, тӀе а тойжина хӀинца Закаевс дукха информационно беш болх бу, тӀаккха хьо а бе дукха беш болх бу, объединиться деш. Цхьацца волчун иштта не вникая, иштта атта хетий, объединиться дан дезар олий. На самом деле, доккха зийма ду иза, взять и согласиться на это. Как это? Валлахь, со кхуза хьавеанчу хенахь, арахь, со аравогӀучу хенахь, со соьца бу. Накъостий, цара хьо веза аьлла, со иштта хьалха а ваьккхина, Госкомитет обороны вуй вай. Ас дийцина уже. ДӀабахана цига нах бу вай, дӀабахана парламентер бу, правозащитникаш бу, министр иностранных дел ву, кхин вар ву, дӀабахана дукха нах бу аьлча, а нет, хьо ваха веза аьлла, цара суна тӀедиллира. ТӀаккха со лелла массанхьа цара аьлла, ваха дагахь вацара со, бакъдерг дийцича, хетий вообще. А цара иштта массо а еррига вай оборона ю, цунна хьалха бевлла массо а командирш бара. Аша бала арабевлла, нах бу аша акхар гӀо аьлча, ца вахча нийса хӀума дац аьлла, хьан араваьлла, хьан веара со. Сайх лаьцна дуьйцу ас. Да. Ас биъча къерхур бац шуна, дуй, валлахь, биллахь, бакъ ма ду ас. Ара а ваьлла, кхарна тӀаьхьа, я шу мича бу, хӀун ду аьлла, кхарна тӀаьхьа ваьлла, хьо леш, хьан гучудаьлча, уьдуш бар, гучу ца бохуш бар, шаьш лелош бар, къайладоккхуш бар, хӀокхара хӀун леладеш, тӀаьхьа кхета меттиг ца юьтура, дахьаш хьал мел лелош дар, массо а, и на процентов 95 оцу гӀазкхашна царна аьтту баккхар, болх беш ма барш, укх арахь, иштта хьабаьхкинарш. Кхетий шу? Да. Валлахь, варх. А хӀинца цара хьадахьаш долу хӀума дуй цара? Иза цхьа иштта ду. Ва мел доккха зий ду хӀара. Вай гуттар цхьа а яхь яц вай. Цхьа а вай лелочунна кхетам боцуш ду вай. ХӀокхара Ӏехабайтарш, аш мичара бевлла бу кхарна, хьан яла и бакъо и леладан, вай халкъ цӀарах ара а бевлла. Ара, мила ву ара, Муслим соьга и дуьйцуш ву, барт байта ву, хӀунда аьлча, ой, хӀун къамел дан, хьайн хаьттачунна жоп ло, ас хетта, алахь соьга, вай я пачхьалкх ю, я вай общественная организация ю, ло аьлла, оха кхидӀа дуьйцу. И хӀуманаш хаа деза, оцара, ас ма-аллара, дуккхаза а, оха арахь оцу массо а хенахь, оцарца и тӀом беш, кхидӀа деш, дукха нах хилла оха арахь бу. Со а хилла кхечаьрца, соьца кхин а нах хилла. Ахьа хӀун а дийцича, шайна тӀе а ца кхочуш, шайн группа а йина лелаш бу. Хьало аша, хӀун ю-кх, в 2007 году Осло гул а белла цига, хьала, гул а белла цига, мила вара, президент Умаров вуй. Цо хӀун дина, цо вообще иза дина, важа дина аьлла, дара ас хетий цара. Ва хӀун дина цо аьлча, вайн пачхьалкх юьхкина, ах миллиард ахча хьа а эцна, и ду, важа ду, цунна кхин подчинение хир дац аьлла. Со а вогӀу цига аьлла, цара цхьаьна тӀаьхьаваьлча, со шаьш болу меттиг ма ца хьайта, я просто знал Осло йолу меттиг. Цига ма ца вайтара цара со. ТӀаккха хӀокхаьрга и хӀумаш лелош хӀума, гӀуллакхана ара а ваьлла, допустим, со а кхеварш а ара а дуьйла лелаш ма ду вай. ХӀокхаьрга хьийзадайта дезаш ду вай. Муха делахь а, вай пачхьалкх вайн халкъо кхоьллина хилча, хӀара оха дуьненна долу низамца кхоьллина хилча, ас ма-аллара, дукха дуьнен тӀехь долу халкъаш дуй, по 40, по 30 миллион долу халкъаш пачхьалкх йоцуш Ӏаш ду до сих пор. ДӀа-м доцуш. А вайн пачхьалкх дуьненан низамца кхоьллина хилча, и яц вайн, оьшуш яц боху. Охьа хӀун къамел ду, аша милуш бу. Кхарна хьадала и гӀиллакх, и гӀуллакх кхарна хьадала. И хӀун межа доху кхарна дешнаш? Цкъа префектура еза, то субпрефектура еза, то на Горская республика восстановить еза. И хӀуманаш хӀун ду, я цкъа а эр ду шуна. И цкъа а далур доцурш ду, шун ду аьлча, 48-го года, после окончания Второй мировой войны, в мире принято современное международное право. И я дуьнен долу низам. ООН кхуллуш. Цунца бе болх бан, цунца бе пачхьалкх кхолла, цунца бе Ӏа йиш яц аьлла, барт бина бу. А цул хьалха хӀуманаш дуй, хӀара Горская республика, кхидӀар, вождар, кхара мел дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, уьш вообще кхетий хьан, хьан ца кхетачун берийн къамелаш муха ду нахана? И сан нах тилбан къамелаш ду кхара дешнаш. Всё должно быть в рамках современного международного права. В рамках современного международного права кхоьллина пачхьалкх ю. Цунна дуьхьал къамелаш ду кхара дешнар, шен хууш делахь, дацахь, окху Муслим дешнар цунна дуьхьал къамел ду. Со Муслим воцуш, и хӀуманаш гина ма ву со, кхибарш гина ма ду и хӀуманаш. И къамелаш ца деш, шен гӀуллакхана сагатдеш вар вуй. ХӀара ма леладе, хӀара харцдар ма леладе ала вац, шун коалица. Коалица, хӀун коалица хила еза цаьрца? Иш бохкабелла аьлла цаьрца, да, царна дӀа тӀе а кхетта, хӀа, со а ву шуьца бохкабелла ала деза? Да, ца деза. Вай нах кхана, укхунах жоп дехар ду, воккха со а велла дӀаваьллачул тӀаьхьа, аш лелийна хӀун дара аьлла, хьо мила вара аьлла, ахьа дийцинарг хӀун дара аьлла, хӀинца вай деш долу къамел дӀаяздина ма ду, даже оцу Муслим динар. Хетий, вай массарна вовзаш ву. Иза а гур ду нахана. Хесар ду дера массо, это идёт в историю. Хетий, потому что это записывается он сюда. Оцу мана вай хӀун до, вай тӀаьхьа тӀейогӀуш, тӀаьхьенна вай хӀун до хаа дезаш ду вай там. Иштта хӀуманаш ду хӀорш. Хала хӀума ду яра, атта хӀума дац яра. Тара вай леза ца лезача, мухӀар елча, оццул вайн дуьхьал баьлла мохк хилча, оццул дуьхьал яьлла, я империя хилча новый, новым яцара, старый ю, зем на самом-то деле. Кхин хаттар дуй цигахь, Аслан, дуй? Хаттар Эдди ду. Вопрос Аяду: сколько было школ на чеченском языке в Ичкерии? До 90, скажем, школ не было в Советском Союзе вообще. Просто в сельских местностях мы в классах просто преподавали чеченский язык. В классах. А кто жил в городе, допустим, я жил в городе, у нас чеченского языка вообще не было. И у нас. А после 91-2-го года уже начали в школах преподавать на чеченском языке, ну, изучать чеченский язык. И на чеченском языке вот это вот, мы даже, значит, перевели нашу грамматику с латиницы, то есть с кириллицы мы приняли постановление перевести на латиницу. Мы уже на этот уровень перешли тогда. Это уже в 93-м году было, как я помню. А так процесс сам двигался. У нас по Конституции, вернее, по закону государственным языком был чеченский и русский тогда. Это на тот период нам это, отказ от него было, сразу было как-то накладно, потому что нужно было всё формировать, нужно было переводить литературу, изменить, перевести. Там огромная работа была. И время нужно было, потому что все говорили на русском, писали. Всё это переводы, всё книги, всё, мы от него как бы, значит, отгораживались. Поэтому мы не делали это, понимая это. Вот такой вот ответ. Баркалла, баркалла. Кхин хаттарш дац, Telegram чохь дац, предлагаю завершить наш стрим, а это почти 2 часа в эфире. Дика ду, дика ду, давай завершим, нормально. Хаттарш кхидерш, царна жоп. Telegram канал чу къамел дан лууш цхьа а вуй? Кроме этого Муслима, Муслим ас кхин къамел дийр дац, ас дӀааьллачунна жоп луш вацара. Эрне къамел дан ца лаьа суна. Вацахь тӀаккха, давай тогда на этом закончим. Мегар ду. Давай. Мегар ду, Ая, Дела реза хуьлда хьуна. Дела реза, массарна хуьлда, Ӏадика йойла. Комментарий мел язйинчунна Дела реза хуьлда, шу Ӏадика йойла, массеран буьйса декъала йойла, марша Ӏойла. Амин, амин. Ӏадика йойла. Ӏадика йойла, Ӏадика йойла, Ая.